Buenos días, hermanos. Realmente por la gracia de Dios es que nuevamente nos encontramos aquí para poder escuchar la palabra, ¿no? Un tiempo muy hermoso, ¿no? Así hace el frío, la nieblina, pero sabemos que el sol sale cada día. Vamos a comenzar alabando al Señor. Vamos a cantar del himnario antiguo, el himno 110. Himno 110, En la cruz. Herido triste a Jesús, mostréle mi dolor. Perdido, errante, vi su luz, bendíjome en su amor. En la cruz, en la cruz, do primero vi la luz, y las manchas de mi alma yo lavé. Fue allí por fe do vi a Jesús, y siempre feliz con él seré. Sobre una cruz, mi buen Jesús, su sangre derramó. Por este pobre pecador, a quien así salvó. En la cruz, en la cruz, do primero vi la luz, y las manchas de mi alma yo lavé. Fue allí por fe do vi a Jesús, y siempre feliz con él seré. Venció a la muerte con poder, y el Padre le exaltó. Confiar en él es mi placer, morir no temo yo. En la cruz, en la cruz, do primero vi la luz, y las manchas de mi alma yo lavé. Fue allí por fe do vi a Jesús, y siempre feliz con él seré. Aunque él se fue, conmigo está el gran Consolador. Por él entrada tengo ya al reino del Señor. En la cruz, en la cruz, do primero vi la luz, y las manchas de mi alma yo lavé. Fue allí por fe do vi a Jesús, y siempre feliz con él seré. Vivir en Cristo me da paz, con él habitaré. Ya suyo soy y de hoy en más a nadie temeré. En la cruz, en la cruz, do primero vi la luz, y las manchas de mi alma yo lavé. Fue allí por fe do vi a Jesús, y siempre feliz con él seré. Jesucristo vino y murió en una cruz, y junto con él, así nos dio la salvación, ¿no? Él nos hizo justos, santos y perfectos por gracia. Porque aunque nosotros no lo merecemos, ¿no? Pero realmente Él tiene tanta misericordia y tanto amor hacia nosotros que Él nos permite así su salvación. Vamos a seguir alabando al Señor. Vamos a cantar el himno 206. Himno 206. Ven, amigo, a Jesús. Ven, amigo, a Jesús, pues Él murió por ti. Recibirás la luz que quiere darte a ti. Mi buen Jesús murió, y Él te dará perdón. Abre tu corazón y dulce paz tendrás. Día fatal vendrá, cuando no habrá lugar. La puerta se abre hoy y tú podrás entrar. Más gracia ya no habrá, pues la desprecias hoy. Acepta, pecador, la salvación de Dios. Las manos del Señor se abren hoy para ti. Ven y confía en Él, y tú serás feliz. Tus penas pon en Dios, pues Él las llevará. Y no tendrás pesar, sino consolación. Día fatal vendrá, cuando no habrá lugar. La puerta se abre hoy y tú podrás entrar. Más gracia ya no habrá, pues la desprecias hoy. Acepta, pecador, la salvación de Dios. Realmente, Él nos ha dado su salvación, nos ha dado su bendición, ¿no? Con el pecado, muchas veces, ¿no? ¿Cuántas cosas hemos pensado, cuánta situación hemos tenido y no hemos podido salir de ella? Pero Dios se acordó de nosotros y vino, ¿no?, hacia nosotros para salvarnos de esa situación y entregarnos y darnos su felicidad. Así también hay muchas personas, ¿no?, en este mundo que están pasando por muchas situaciones, por muchas dificultades. Dios también tiene misericordia de ellos, ¿no? Y nos envía a nosotros, ¿no? Por eso dice su palabra: "Id por todo el mundo y predicar su evangelio", ¿no? Eso es muy importante. Así también ellos van a poder hallar la salvación, van a poder hallar la felicidad en su corazón. Solamente debemos compartir un poco, hablar, conectar con otros, invitarlos y que puedan escuchar la palabra. Así yo también fui, ¿no? Una persona muy terrible, muy malvada. Pero realmente Dios tocó mi corazón y pude llegar a este lugar. Por eso le estoy muy agradecido a Dios. Vamos a cantar el himno 183. Himno 183. Gracia admirable. Oh, gracia admirable, dulce es, que a mí pecador salvó. Perdido estaba yo, mas vine a sus pies. Fui ciego, visión me dio. La gracia me enseñó a temer, del miedo libre fui. Cuán bella esa gracia fue en mi ser, la hora en que creí. Peligros, lucha y tentación, por fin los logré pasar. La gracia me libró de perdición y me llevará al hogar. Después de años mil de estar allí, en luz como la del sol, podremos cantar por tiempo sin fin las glorias del Señor. Amén. Su gracia es infinita. Su gracia es admirable. Yo muchas veces, ¿no?, siendo joven, andé por muy malos pasos, por muchas situaciones. Yo no sabía, ¿no?, hasta qué edad iba a llegar personalmente, ¿no? Yo decía, voy a llegar hasta mis 30 años y no sé qué será de mí. Pero Él en realidad ha tenido tanta misericordia para mí, para mi vida. Realmente me ha permitido su palabra. Aunque muchas veces, ¿no?, estuve a punto de dejar este mundo, realmente, en hospitales, muchas veces. Yo creo que para mi mamá muchas veces he sido un dolor de cabeza, para mis padres igual. A veces andaba mareado, tomando, pero Dios me ha sacado de ese lugar. Dios me ha puesto en un lugar mucho mejor. Me ha hecho escuchar su palabra y me ha dado su bendición. Y realmente, no, ahora ya tengo 39 años y me siento tan bendecido. Me ha dado una familia, un hogar. Realmente, solo por su gracia y su voluntad, Él me ha permitido estar aquí. Por eso tenemos que estar agradecidos y también predicar a otras personas y hablar el evangelio, ¿no? De dónde Dios nos ha sacado, nuestro testimonio es realmente tan grande, ¿no? El cual debemos compartir con otras personas. Vamos a seguir alabando al Señor. Vamos a cantar el himno 9. Himno 9. Señor, ¿quién entrará? Señor, ¿quién entrará en el santuario para adorar? Señor, ¿quién entrará en tu santuario para adorar? El de manos limpias y un corazón puro y sin vanidades, que sepa amar. El de manos limpias y un corazón puro y sin vanidades, que sepa amar. Señor, yo quiero entrar en tu santuario para adorar. Señor, yo quiero entrar en tu santuario para adorar. Dame manos limpias y un corazón puro y sin vanidades, enséñame a amar. Dame manos limpias y un corazón puro y sin vanidades, enséñame a amar. Gracias, hasta aquí con las alabanzas. Muy buenos días, hermanos. Hoy, por la gracia de Dios, vamos a tener el culto dominical, ¿sí? También saludar a los hermanos que están en las redes sociales o Jerusalén Radio en Bolivia, escuchándonos y siguiendo la transmisión. Y aunque es una mañana muy fría, ¿cierto? Alrededor todo está blanco. Gracias a Dios nos permite pasar un tiempo muy hermoso. Y también oremos por los hermanos, ¿sí? Para que lleguen aquí a la iglesia, juntos escuchemos la palabra. Esta mañana voy a invitar al diácono Eduardo Fernández, ¿sí? Quien va a orar por el culto dominical. Voy a pedir a todos los hermanos que están en la parte de atrás, por favor, poder pasar a la parte de adelante. Aún hay asientos libres. Y así, ¿no? De manera ordenada, juntos podemos empezar el culto. Amén. Adelante, diácono. Muy buenos días, hermanos. Buenos días, hermanas. Sí, vamos a orar. Padre Santo, bendito Dios Todopoderoso, en esta mañana una vez más usted nos permite, Señor, aquí reunirnos delante de usted, Señor. Como hace rato dijo el pastor, Señor, su siervo, Nosotros somos sus hijos, Señor, sus hijos de usted. Entonces, ¿qué problema habría, Señor, si usted está con nosotros, Padre Santo? Cierto, Señor, no habría ningún problema, Señor, pero muchas veces este pensamiento nos jala, Señor, nos saca, Señor, de ese lugar, Señor. Pero a través de su palabra, cierto, Señor, podemos meditar, podemos pensar, Señor, que usted está con nosotros, con cada uno de nosotros, Señor. Así tanto en el hogar como en el trabajo o en el estudio. De verdad, Padre Santo, usted está con nosotros porque usted nos hiciste a nosotros, Señor. Entonces solamente usted tiene esa potestad, Señor, de librarnos, Señor, de estos malos pensamientos, Señor. A veces nada bueno nos trae, Señor. Por eso, Señor Padre bendito, por favor, ayúdenos siempre, Señor, a cada de nosotros, Señor mío, así tanto a sus siervos, Señor, como a los evangelistas, seminaristas y en pueblo en general, bendito Dios, aquellos que escucharon, Señor, también por primera vez, tanto allá como en Santiago de Chile, Señor. Padre Santo, por favor, ayúdenos, Señor. Tóquenos siempre el corazón, Señor, como usted dice, si yo toco la puerta de su corazón y se me abriera, yo cenaré con ellos. De verdad, Señor, si nosotros abrimos el corazón, estará siempre Dios con nosotros, Señor, como estuvo con Jesús, Señor. Con Jesús estaba, Señor. Y así también, Padre Santo, usted siempre estará, Señor mío. Así en esta mañana queremos pedirte, Señor, aquellos hermanos y hermanas que están aún en el camino, usted pues apresure, Señor, sus pasos, así todos podemos escuchar. Y así se lo pedimos y así se lo rogamos, Señor mío, en el nombre de nuestro Señor Jesús. Amén. Amén. Por la gracia de Dios, hoy también, ¿no? Los hermanos van llegando, se están preparando los seminarios por áreas. Si tal vez entre los hermanos están participando, contáctense con los guías, ¿sí? Para poder juntos preparar, organizar, escuchar. El siervo de Dios está visitando, ¿no? Todas las áreas, compartiendo el evangelio. También esta mañana voy a invitar al diácono Jorge Parrado, ¿sí? Quien nos va a compartir un poco de su testimonio. Adelante, diácono. Buenos días, hermanos, hermanas. Estoy agradecido al Señor porque me ha permitido participar del Congreso de Líderes Cristianos en Los Ángeles, ¿no? Un evento tan precioso donde hemos podido socializar también nuestro corazón con diferentes siervos de todo el mundo, ¿no? Especialmente con los siervos de Croacia, con los siervos del África, ¿no? Algo muy importante que decía el pastor Limichul en la prédica que el primer día de este Congreso de Líderes Cristianos, ¿sí? La Biblia tiene dos caminos, dice. Solamente nos entrega dos caminos la Biblia. Y quisiera que el corazón de los hermanos esta mañana esté abierto para escuchar, porque nosotros nos alimentamos del testimonio, ¿sí? Escuchando el testimonio de los hermanos, escuchando el testimonio de alguien que ha recibido la gracia de Dios, es muy importante porque edifica nuestra vida de creencia, ¿sí? La Biblia nos entregó dos caminos, dice, la gracia y la obra, decía el pastor, ¿no? Esto llegaba a mi corazón porque muchos de nosotros vivimos a través de la obra, ¿sí? Muchos miramos esa obra, muchos vemos que yo le he dado, yo he hecho, yo he recibido, yo hago esto, yo ofrendo, yo diezmo. Siempre estamos mirando nuestra obra, pero Dios nos permite mirar a través de la Biblia la gracia de Dios, ¿sí? ¿Por qué somos justos, santos, perfectos? ¿Por nuestra obra? Es por la gracia de Dios. Entonces, esto yo he podido recibir en mi corazón, ¿sí? Pastor Limichu ese primer día nos explicaba cómo es vivir a través de la gracia. A través de la gracia es el unir el corazón, el unir el corazón con la iglesia, el unir el corazón con el siervo y así poder unir también el corazón con los hermanos. Algo que decía bien cierto, decía, la cabeza del hogar debe unir primeramente su corazón con su esposa y con sus hijos, ¿sí? Así debe ser. Y luego el guía de zona debe unir el corazón de los hermanos de la zona donde participa. Una vez uniendo el corazón así de los hermanos, se puede unir el corazón de la iglesia, ¿sí? Este tiempo así debemos avanzar. Pero si queremos vivir por la obra, siempre vamos a mirar nuestra situación, ¿sí? Queremos dar una ofrenda decidida, queremos dar un diezmo, ¿cómo vivimos? No tengo, decimos, ¿no ve? Eso está en el corazón de cada hermano, de aquel que no cree. Pero muchos de los hermanos vienen aquí, están 20 años, 21 años, 22 años, están 15 años, pero todavía siguen viviendo a través de su obra, ¿sí? Eso transmitía el pastor Limil Chula allá en la primera noche y al día siguiente en la mañana, ¿sí? Porque pastor Oxopar viajó a un país donde fue invitado y después recién en la tarde llegó. Entonces eso llegaba a mi corazón, ¿sí? ¿Cómo no transmitir también el corazón de los siervos a ustedes si nosotros queremos vivir siempre por la gracia de Dios, ¿sí? Viviendo por la gracia de Dios no vamos a ver dificultad, porque ¿quién da la ofrenda? ¿Quién da el diezmo? ¿Quién da para que vivamos? Solamente es Dios, ¿sí? Si nosotros creemos esa obra, si creemos en esa palabra, vamos a avanzar, ¿sí? Este tiempo hemos estado siete hermanos, hemos estado en este congreso de líderes cristianos donde nos ha permitido compartir el corazón, nos ha permitido tener la comunión con pastor Han, tener la comunión con pastor Daniel, y esa parte también importante de poder recibir el corazón de otros siervos de otros países, ¿no? Sabemos que la dificultad es el idioma, ¿sí? Pero tranquilamente uno puede unir el corazón, ¿no? Yo tenía comunión con algunos siervos a través de mi hijo, ¿no? Porque como él habla tranquilamente el inglés, entonces él podía transmitirme a mí, yo podía transmitir también mi corazón a sus siervos. Por eso decía, ¿no? El pastor Daniel, algo muy importante que nos ha dicho, que ustedes también este tiempo han recibido el corazón del pastor Limil Chul cuando vino aquí para la compra del inmueble, ¿no? Tenemos que comprar ese inmueble, pero decía algo muy cierto. Lima, países, ciudades como Estados Unidos, muchas ciudades tienen iglesias muy hermosas. ¿A través de qué han conseguido eso? A través de unir el corazón. Pero pastor Daniel nos decía, ¿el Dios de Lima es diferente al Dios de Bolivia? Solamente un solo Dios es, ¿no ve? Entonces, ¿cómo han conseguido ellos? Uniendo el corazón. Si nosotros unimos el corazón, vamos a conseguir también eso. Para terminar, algo que decía el pastor Oxopar en su intervención, ¿no? Que yo me he anotado también, ¿no? Decía, ¿no? El reino de Dios es para todos, pero otros no conocen la justicia de Dios. Y es verdad, es para todos. En cada uno de nosotros vive Dios, ¿sí? En cada uno de nosotros, y trabaja igual para cada uno. No trabaja para el diácono Jorge, trabaja diferente para que él trabaja para otros hermanos, ¿sí? Si Dios me ha permitido viajar, como también muchos hermanos, hermanas han viajado, pero Dios me permite así, ¿no? Una vez que he estado allá, después del Congreso de Líderes Cristianos, los 4 días, teniendo la comunión con pastor Andrés, él nos ha permitido quedarnos hasta el 30 de abril, donde hemos conocido un sinfín de maravillas que es del mundo, pero Dios también todo lo ha creado, ¿sí? Así hemos visto, así ha entrado también por nuestros ojos, ¿no? Pero lo que queremos ver es que cómo realmente, hablando también con el pastor de San José, de la iglesia de San José, él también transmitía, ¿no? Más que todo el corazón de los hermanos de esa iglesia, ¿no? Por eso, importante que lo que decía el pastor Oxopar, ¿no? El reino de Dios es para todos, pero otros no la conocen. Dios nos permite, dice, la felicidad, la tranquilidad y la esperanza. Dios proveerá todo, incluso hasta la prudencia para ser felices. Pero algo que decía muy cierto el pastor, decía: "No vivan por vivir, ni busquen la abundancia, sino buscar la justicia de Dios es la palabra que está en toda la Biblia, ¿no? Realmente algo muy precioso, unas promesas que el pastor nos decía. Por eso, hermanos, este tiempo yo quería compartir un poco que constantemente voy a ir compartiendo el testimonio de que cómo Dios ha trabajado en mi corazón a través de la palabra, que es muy importante. Solamente ustedes desechen el pensamiento de Satanás, desechen ese pensamiento. Ese es bien fuerte. Satanás siempre va a mostrar algo que es mentira, pero como realidad. Pero eso creemos. Si creemos eso, estamos totalmente alejados de la palabra del Señor. Por eso, importante el testimonio que da cada hermano. A través de ese testimonio, ustedes, ¿cómo pueden hacer? Alimentarse. Por eso, al entrar esa puerta, ustedes deben dejar todo allá afuera, todos sus problemas, y no mirar su situación, sino mirar cómo Dios trabaja en cada uno de ustedes. Si Dios trabaja en mi corazón, va a trabajar también en el corazón de ustedes, ¿sí? Si ustedes tienen algún anhelo también, Dios también va a cumplir. Pero por eso dice, ¿no? Pídeme y te daré, dice el Señor, pero pidamos bien, pidamos creyendo en la palabra, no pidamos por pedir, no pidamos, pedimos cosas que a veces es para nuestra satisfacción carnal nada más, ¿no? Por eso saben que ustedes, la carne está constantemente en lucha con el Espíritu Santo, pero el Espíritu Santo, a través de la palabra, a través de la sensibilidad de la palabra, nos hace avanzar, ¿sí? Nos hace despertar en la mañana para la hora piadosa, nos hace poder orar con los hermanos de las zonas. Entonces, en cada momento trabaja. Cada segundo el Señor está trabajando. Pero si nosotros en cada momento también estamos agradeciendo por la ayuda de nuestro Padre, vamos a poder avanzar, ¿sí? Por eso, hermanos, esta mañana quería compartir un poquito del testimonio de que Dios, a través de este viaje, realmente ha abierto más mi corazón y a través de la comunión con los siervos allá, realmente puedo ver que su palabra es lo que cambia y su palabra es lo que trabaja en cada uno de nosotros. Por eso, hermanos, solamente miremos, apoyemos al siervo, y este tiempo yo quiero agradecer al pastor Andrés porque ni un segundo nos ha abandonado allá, ¿no? El grupo de Bolivia hemos recibido totalmente la gracia del Señor, porque para ir a algún paseo teníamos una vagoneta donde entrábamos los siete y nos llevaban a todo lado, ¿no? Y así todos los siervos siempre estaban en los buses que tienen de propiedad de la iglesia de Los Ángeles, ¿no? Son buses tan hermosos que es propio de la iglesia, ¿no? No es alquilado, sino es propio de la iglesia. Pero nos ha permitido así también escuchar al pastor Oxopar, al coro Gracias, tener la comunión con pastor Ham, pastor Daniel y con muchos siervos también. Muchas gracias, hermanos, por escucharme. Sí, muchas gracias. Esta mañana también vamos a tener dos testimonios. Voy a invitar, sí, hermano Vladimir y hermana Noemí, sí, que recientemente se casaron. Ellos quieren compartir también, ¿no?, su testimonio. Adelante, por favor. Sí. Muy buenos días, hermanos, hermanas, diáconos, de todo corazón, por parte de mi familia, tengan muy buenos días. Bueno, en realidad, me llamo Ronald Vladimir Ulo Calle, soy alteño, recibí la salvación el 17 de octubre del 2017, por la gracia de Dios, en un acontecimiento que se llevó en el Chuquiago Marka. Fui invitado yo por acá por hermana Noemí, unos meses, un poco más antes de esas fechas, me invitó a la iglesia, por medio de ella pude conocer lo que es la salvación. Y bueno, yo anteriormente iba a otra iglesia que era Los Amigos, era una iglesia evangélica, ¿no? Pero en ahí siempre nos autocondenábamos nosotros, ¿no? Siempre decíamos que éramos pecadores, pecadores y pecadores. Hasta que cuando hermana Noemí me compartía, ¿no?, en una situación que yo estaba un poquito delicado de salud en el hospital, me compartió y ahí se me introdujo un poquito que esa curiosidad, ¿no? De saber el por qué no tenemos pecado. Yo siempre decía en mi iglesia, yo, pero si en mi iglesia todos dicen, hasta el mismo pastor decía que somos pecadores. Y no podía entender, ¿no? Entonces, motivo por el cual yo asistí a la iglesia y, bueno, pude entender, ¿no? Por la gracia de Dios. Bueno, eso podría ser una parte introductoria de mi persona para aquellos que no me conocen. Yo de profesión soy militar, tal vez muchos no lo sepan. Para mí es un poco difícil enmarcarme a un principio, fue un poquito difícil porque generalmente los militares tenemos un poco, no muy buena fama, porque ¿qué piensan de los militares? Todos dicen, ¿no? Ah, no, el militar es mujeriego, el militar es engañoso, el militar es de todo. Me costó a mí un poquito decirlo, introducirme un poco a la iglesia, ¿no? No era fácil. Incluso hasta en mi mismo trabajo yo les decía que no puedo ir a tomar, van a disculpar, decía, y todos me miraban con odio, o sea, ya me menospreciaban, me hacían a un lado, decían, ah, no, suboficial Ulo no va a ir a tomar porque él es cristiano, no, entonces les ralearemos, y así, ¿no? Yo me sentía un poco mal porque ya decía, yo decía que era cristiano y todos me menospreciaban. Pero dentro de mí yo sentía un alivio porque yo decía que yo tengo la salvación, ¿no? Más bien oraba por ellos, porque ellos a veces me lastimaban, ¿no? Carnalmente, pero yo oraba por ellos, decía, Dios, perdónalos, no saben lo que dicen en realidad. Bueno, gracias a Dios, el anterior fin de semana, que era el día sábado 29, Dios me permitió hallar la gracia, uniendo mi corazón junto a hermana Noemí. Bueno, la historia es bien larga, lo voy a tratar de resumir. Bueno, antes de lo que se iniciaba lo que era la pandemia, antes del 2020, si no me imagino, yo tenía, o sea, me nacía eso, ¿no? Como cuando uno es joven y nace, ¿no? Lo que es el amor, ¿no? Por otra persona. Pero dentro de la iglesia yo pude entender de que no podía existir eso, ¿no? No existía eso del enamoramiento, como en mi anterior iglesia. En mi anterior iglesia, en Los Amigos, o sea, podías enamorar con una de la iglesia, era normal, digamos, no era algo que era fuera de las normas dentro de la iglesia. Pero en cambio, cuando llegué acá había sido un poco distinto. Yo, asistiendo a los cultos de jóvenes, pude entender de que esa parte no era dable. Me decían ellos, ¿no? Que está prohibido, que hay que siempre recibir guía. Entonces, motivo por el cual yo traté, ¿no? Consulté a diáconos, a los guías que eran esas veces, entonces me dijeron que hable con pastor. Hablé con pastor, ¿no? Yo le dije, pastor, yo sí quiero ya estar con una persona, así. Y la verdad, un poquito asustado, ¿no? Porque por ahí me iba a quebrantar el corazón, me iba a decir, no. Porque yo siempre me escuchaba historias de muchos jóvenes que había quebrantado así, ¿no? Y era difícil un poquito entender esa parte. Pero yo fui con un corazón humillado, ¿no? Le decía, expresé mi corazón. Y como Dios es tan grande, ¿no? Me dijo, sí, está bien. ¿Cómo está pensando? Siempre me decía, pastor, ¿no? Yo le decía, sí, mis estudios, mi trabajo, toda esta situación. Pero hay un problema, le decía, pastor, ¿no? ¿Cuál es el problema? Me decía. Que yo al año me están destinando a Tarija. Entonces, justo el 2020, antes de que se inicie la pandemia, me tenían que destinar a Tarija. Me destinaron a Tarija, en serio, ¿no? Pero bueno, pastor, ¿qué me dijo, no? Me dijo, está bien, hermano, entonces, avance, vuelva de su frontera y ahí vamos a ver cómo avanza, cómo Dios permite, me dijo, ¿no? Pero, pastor, eso lleva 2 años, yo le decía, ¿no? Está bien, vaya, 2 años, me dije. Yo, o sea, en mi corazón yo quería casarme ya, ¿no? Pero, ¿cómo no, pastor? Me dice, vaya, 2 años, vuelva y ahí vamos a ver cómo Dios prepara, me dijo. Uy, me quebrantó rudo. Yo dije, ay, Dios, ¿a quién le gustaría que le separe 2 años así? Ay, Dios, yo decía, ¿no? Pero como Dios es tan grande y piadoso, que en esos 2 años, ¿no? Pese a la distancia, pude estar allá y, bueno, los sentimientos no desaparecieron, ¿no? Yo siempre oraba, ¿no? Por la hermana. Y, bueno, hasta me bendijo tan enormemente que pastor William, incluso de Santa Cruz, vinieron allá a, ¿qué es? A predicar a Tarija. Yo los recibí allá, entonces allá también recibí comunión por parte de ellos también, ¿no? Entonces les expresaba un poco de mi corazón, cómo era mi situación. Y qué bello, ¿no? Recibir esos consejos que muchos no, a veces les cuesta un poco entender, ¿no? Y bueno, Gracias a Dios ya pude el año pasado ya llegar acá. Y ya, pastor me dijo, ¿no? Y volví a consultar, pastor, ¿cómo puedo hacer? Le decía, ya, ahora sí prepare, me decía, ¿no? Y ya, y, uy, tuvo que ser rápido, ¿no? No es fácil. Y yo ahí puedo ver, ¿no? En todo este tiempo que he estado dentro de la iglesia, que a veces humanamente sentimos mucho pesar en nuestros corazones, ¿no? Se nos entran muchos pensamientos que Satanás a veces nos pone en la mente. Nos dice, ¿cómo vas a poder, pues, estar así? ¿Que cómo? ¿No vas a poder avanzar? ¿Y la plata de dónde vas a sacar para casarte? Muchas veces se nos entran, ¿no? Pensamientos. Yo me imagino que no soy el único que ha pasado esta situación. Me imagino que todos los que están casados, pues, en la actualidad han pasado lo mismo, ¿no? Y bueno, gracias a Dios yo he podido entender, ¿no? Mediante un versículo que siempre un hermano me decía, no voy a mencionar el nombre, pero bueno, siempre le estoy agradecido hasta el momento. Y queda, pues, en Proverbios 12:20, ¿no? Y dice, ¿no? Engaño hay en el corazón de los que piensan el mal, pero alegría en los que piensan el bien. Entonces yo decía, si voy a estar con una mente negativa, voy a estar, o sea, mi mente va a estar ahí fracasando, si voy a tratar de avanzar por mis propios esfuerzos, voy a fracasar. Entonces lo único que me quedaba era avanzar por la fe. ¿Y avanzar por la fe es fácil? Humanamente lo vemos casi imposible, ¿no? Como indicaba el diácono, ¿no? A veces el corazón es bien engañoso. Te mete ideas en la cabeza que a veces uno no quiere admitir en realidad, no quiere discernir. Pero cuando tú tienes la palabra y solamente te queda más que obedecer a los guías, a los siervos, realmente ahí sí ves la gracia de Dios. Bueno, y yo la verdad me siento muy alegre. Pido ante todo por parte de mi matrimonio mil, pero mil disculpas a aquellos que no he podido invitar personalmente, que por razones de trabajo yo personalmente justo esas fechas me encontraba de guardia, porque justo me tocaba el día de mi matrimonio, me tocaba guardia, y yo decía, ¿cómo puedo hacer para recorrer o adelantar mi guardia? Entonces, adelante su guardia, me decían. Entonces, justo un domingo antes tenía que adelantar mi guardia. Entonces le dije nomás acá a hermana Noemí, le dije, ¿no? Vaya, por favor, invita a los hermanos, le dije. Entonces, no he tenido tiempo para invitar a todos, justo se salieron todos, me dicen, ¿no? Pero ya, bueno, los que hallaron la gracia realmente vinieron ese día, pues han hallado la gracia. Y también agradecer, ¿no?, a aquellos que hayan venido, bueno, al lugar del evento. Les quedo muy agradecidos. Tal vez un poquito no he tenido la oportunidad de estar muy atento con cada uno de ellos, pero la verdad, y lo he sentido en carne propia, yo decía que voy a tener tiempo para saludar a todo el mundo, pero en realidad el tiempo se me hizo corto, porque en mi cabeza pasaba miles de cosas. Me pasaba que si estaba bien aquello, que si faltaba aquello, y la comida, los refrescos, o sea, todo en una infinidad en mi cabeza. Y es muy cierto a veces, ¿no? A veces uno no disfruta, ¿no? Y la verdad, yo solamente pedía a Dios, ¿no? Dios, como dijo pastor, todo ya Dios preparó. Yo en vano voy a tratar de querer hacer humanamente, esforzarme, preocupando, llamando y toda esa situación, ¿no? Pero realmente ahí pude ver cómo Dios obró en mi vida. Muchas gracias, hermanos y hermanas. Espérame, amiga. Hola, buenos días, hermanos, hermanas. Bueno, ay, qué difícil. Realmente tengo mucho agradecimiento a Dios este tiempo, ¿no? Porque me permite un tiempo muy hermoso, ¿no? Pasar, experimentar a mí, ¿no? Aunque dije que no voy a llorar, pero realmente lloro por agradecimiento, ¿no? Yo no esperaba, hace tiempo Pastor William, ¿no? Me preguntaba, antes de Pastor William, ¿no? Me preguntaba, "Hermano, ¿usted quiere casarse?", ¿no? Siempre era mi respuesta, "No, no, pastor, no, aún soy joven", así, ¿no? Yo participo del grupo de danza, ¿no? Entonces, siempre me ha gustado estar ahí, ¿no? Antes, ya siempre, varios años yo ya llevo allá, ¿no? Y yo siempre escapaba de eso, ¿no? Pero había llegado un momento en el que yo había entendido que todo tenía su tiempo. Hay tiempo para ser niño, hay tiempo para ser joven, hay tiempo para ser adolescente y hay tiempo también para casarse, ¿no? Entonces eso había llegado a mi corazón y dije, "Realmente sí, ya llegó mi tiempo". Entonces una vez más me volvió a preguntar Pastor William, me acuerdo, ¿no? Esa vez, "Hermana, ¿quiere casarse?". "Sí, pastor, ahora sí", le había dicho, ¿no? "Entonces vamos a orar. Dios ya le tiene permitido a la pareja, ¿no? Oremos por su pareja, me decía pastor, ¿no? Entonces yo esperaba así, ¿no? Y cuando yo me enteré de hermano Vladimir, pastor me había dicho, ¿no? Yo, ah, sí, sí, pastor, no sabía qué respuesta darle a pastor, ¿no? Si sí o no. No dé respuesta, me dijo. Solo vamos a orar, dijo pastor. Y como Vladimir contó, ¿no? Él se fue durante varios años a la frontera. Conversábamos y yo tenía comunión en oportunidades hasta con la pastora, ¿no? Él me decía, yo tengo mi imprenta, aparte yo tengo mi carrera, soy médico, ¿no? Pastor me decía, ¿qué va a hacer con su carrera? ¿Va a dejar todo? Él es militar, me decía. ¿Qué va a hacer con la imprenta? ¿Lo va a dejar botado ahí? ¿Qué va a hacer? Así, ¿no? Siempre pastor me decía, Dios, decía. Entonces, realmente no es él así. Yo no quiero sentir entonces nada, decía, ¿no? Pero pastora me decía, es muy importante la oración. ¿Cómo oras, Mecha? Realmente, Dios, usted me permite el hermano Vladimir ahora, ¿no? Me decía la pastora. Si es la voluntad de usted, Dios, permite que avance esto y fluya. Pero si no es su voluntad, permite que acabe esto y que cada uno vaya así, ¿no? Que no sea lastimado tampoco así, ¿no? Sí, está bien así, ¿no? Entonces yo empecé a orar de esa manera y esperamos mucho tiempo. Después también pasaron los meses y meses, el año, hasta que un día pastor nos citó, ¿no? Vino a mi casa, ¿no? Un junio era el del año pasado, ¿no? El pastor dice, ¿cómo están? Vengan, así, ¿no? ¿Dónde está Vladimir? Me dijo, no, yo debe estar en su casa, pastor, le dije, ¿no? Pastor lo llamó, vino a mi casa y pastor dijo, ¿cómo están? ¿Cómo están? Así, a Vladimir le dije, no, Vladimir le empezó a decir, ¿no? Sí, pastor, yo este tiempo he estado allá, he estado en Tarija, ¿no? Y le preguntaba sobre mí, ¿no? ¿Cómo está el corazón? ¿Cómo está sintiendo? Entonces, pastor le dijo, él le decía, no, pastor, yo tengo el corazón aún para mi hermana Noemí, ¿no? Yo sí quisiera casarme con ella, ¿no? Y pastor igual me preguntaba a mí, ¿no? Entonces yo le daba igual la misma respuesta, ¿no, pastor? Entonces pastor dijo, entonces yo veo que ustedes han esperado en Dios, decía, ¿no? Han esperado un tiempo, decía, ¿no? Entonces yo veo que es la voluntad de Dios, dijo, ¿no? Entonces oficialmente desde hoy día ustedes son novios, nos dijo pastor. Preparen su boda, nos dijo así, ¿no? Nosotros nos mirábamos y nos sorprendíamos así, ¿no? Sí, sí, pastor, ¿no? Y nosotros contábamos esto a nuestras familias, ¿no? Porque nosotros nunca nos habíamos dado un beso, algo así, ¿no? Realmente hemos esperado hasta el día que pastor prácticamente nos dijo, puede besar a la novia, ¿no? Ese momento esperamos, ¿no? Entonces, realmente por eso yo tenía mucho, mucho agradecimiento a Dios, a los siervos por la guía también, ¿no? Aunque hemos pasado muchas dificultades hasta para la boda, ¿no? Teníamos que casarnos en diciembre, pero no había local porque por la gente, ¿no? Que es año par, todo, ¿no? Pero también pastor nos dijo, ya en abril, prepare la boda, así, ¿no? Ya, y abril ya venía muy cerca, en menos de un mes todo, porque no teníamos lugar, nada, ¿no? Pero yo veía en este tiempo, realmente he aprendido algo, ¿no? No es como tú quieres, sino es como Dios te permite. Yo quería así, todo, todo bonito, así, yo voy a hacer así, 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 así. Pero Dios me quebrantó desde el principio a mí. No así, no así, así, ¿no? Dios mío, tenía situación, en situación se me presentaba. Como les había comentado, yo tenía la imprenta, ¿no? Ya dije, no vamos a recibir mucho trabajo así, vamos a esperar así, ¿no? Pero había un trabajo grande de unos libros que nosotros teníamos, que eso teníamos que haber entregado ya la primera semana de abril, pero no fue así. Tenía que entregar un día antes de mi boda ese trabajo. Y más estresados andábamos por entregar ese trabajo que por preparar la boda, ¿no? Ah, Dios me permite de esa manera avanzar, decía, ¿no? Y por eso tenía así mi dificultad. La pastora siempre andaba exhortándome, ya, basta, hermana, avance, así, ¿no? Ay, Dios, decía así, ¿no? Pero realmente yo he visto tanto la gloria de Dios y cómo Dios es bueno con nosotros, ¿no? Hasta eso, recién me decía una evangelista, una hermana me decía, ¿no? Dios, Noemí, realmente te ama demasiado, me dijo. Yo le dije, sí, ¿por qué? Sí, yo sé que me ama, le decía, ¿no? Y me dijo, hasta la lluvia te esperó, me dice, porque el anterior sábado era en el jardín, era en un jardín. Entonces, había mucho sol, no hubo lluvia, ni frío, nada. Entonces, mira, y este sábado estaba todo nublado, todo lluvioso, ¿no? Hasta Dios te ama, ¿no? Así. Realmente, por eso yo tengo el agradecimiento profundo a Dios, ¿no? Y he entendido, ¿no? Que todo tiene su tiempo, ¿no? Hay que esperar, ¿no? Eso es lo que más me llegaba al corazón. Y había un versículo que entre los dos, antes de casarnos, habíamos leído, ¿no? Nosotros sabemos cuánto nos ama Dios y hemos puesto nuestra confianza en su amor. Dios es amor y todos los que viven en amor viven en Dios y Dios vive en ellos. Y al vivir en Dios, nuestro amor crece hasta hacerse perfecto, dice, ¿no? Eso está en Primera Juan 4, 16, 17, ¿no? Yo he visto aquí que Dios en su inmensa misericordia no se olvida de sus hijos, ¿no? O sea, no se olvidó de mí ni de Vladimir, ¿no? Realmente nosotros tenemos ahora, ¿no? Somos una pareja, un matrimonio, ¿no? Realmente no sabemos qué nos espera más allá, pero sabemos que estamos en la iglesia y estamos siendo guiados por Dios. Entonces eso es lo más importante, lo que sigue, ¿no? Entonces, realmente yo declaro, ¿no? Realmente que Dios me dio al mejor esposo del mundo, ¿no? Como siempre nos han enseñado, ¿no? Entonces, agradezco a los hermanos y disculpen, ¿no? Que todos tal vez no hayamos podido estar ese día, pero realmente pido ahora oración, ¿no? Por mi matrimonio ahora, ¿no? Tanto por mi vida y por la vida de él también, ¿no? Gracias, hermanos, y muchas gracias, ¿no? Amén. Amén. Muchas gracias. Vamos a orar, ¿sí? Por el matrimonio del hermano Vladimir. Amén, hermanos. También agradecemos al Señor, ¿sí? Porque Dios permite todo en su tiempo. Y esta mañana, hermanos, vamos a pasar al tiempo de las presentaciones, ¿sí? Tenemos dos alabanzas por parte del coro Nueva Alegría. Van a cantar el himno número 81, El Señor es muy precioso, y el himno número 55, Señor de amor. Voy a pedir a todos los hermanos que saquen sus himnarios, ¿sí? Juntos vamos a alabar al Señor. ¿Todos tienen sus himnarios, hermanos? ¿O aún no compraron? Creo que algunos todavía no han comprado. Les invito, sí, a pasar por librería. En librería aún hay himnarios, sí, a la venta. Y cuanto más, ¿no?, son necesarios, porque este tiempo es tiempo de seminario, ¿cierto? Y juntos, entre familia, hermanos, invitados, podemos alabar. Entonces, vamos a recibir, por favor, al coro con fuertes aplausos. Siempre le alabo sin cesar. Oh, qué gran misericordia, nunca cambia su amor. La gracia de Jesucristo, vida eterna me dio. El Señor es muy precioso, su sonrisa me da paz. El Señor me fortalece en mi peregrinación. Oh, qué gran misericordia, nunca cambia su amor. La gracia de Jesucristo, vida eterna me dio. El Señor es muy precioso, en su cruz confío yo. Para ver su santo rostro, dejaré este mundo. Oh, qué gran misericordia, nunca cambia su amor. La gracia de Jesucristo, vida eterna me dio. Bendición da, bendición da, Señor de amor, mi Dios de bondad. Saludo. Amén, hermanos. Esta mañana, hermanos, vamos a escuchar la palabra de Dios. Adelante, pastor Andrés. Sí, buenos días, hermanos, hermanas. Sí, muy buenos días. Sí, esta mañana vamos a ver primero el libro de Romanos capítulo 8. Esta mañana vamos a buscar el libro de Romanos capítulo 8, desde el versículo 1, ¿no? Desde el versículo 1 vamos. Nayraqataruw uñart'añäni. Taqit jikxatapta. Romanos libro thaqt'asipxam. Okay, janichi jikxatapkta. Jikxataptati. Aka nayraqatan qillqt'ataskarakiw, uka yaqha jan jikxatapksa jupanakaxa, jupa ukhata ullart'apxarakisma. Jichhasti janiw kuna juchañchäwis utjiti Cristo Jesusankirinakatakixa, khitinakatixa jan jakapki janchin munayanaparjama, jan ukasti ajayun apnaqata jakapki ukanakaxa, ajayun jakañanxa Cristo Jesús tuqiw nayaruxa juchan munayaparjam sarnaqañatakxa qhispiyitu. Ukhamaraki jiwañataki Diosax phuqhawayixiwa, kuntixa Moisesan leyipaxa jan lurkana, jan ch'amanitapata, jan jiwasana wali juchararatas layku. Diosasti jupan mä sapa wawaparuwa khithani jiwasana jan cuerponi uka kipka jucharusa purjamaraki. Jupasti jucha layku wiñayatakiw juti, ukatsti jupaxa jucharux juchañchawayiwa janchinkaskarakiña ukatapxi. Taqi ukanakasti lurawayiwa jiwasanakat kuntixa leyin siski ukanaka lurañataki. Jiwasanakasti janiw janchin munañaparjam jakxsnati. Jan ukasti ajayun chikt'ataw jakxañaxa. Khitinakatixa janchin munañaparjama jakasipki ukanakaxa, akapachan jakañatakwa llakisipxi. Ukampisa khitinakatixa ajayumpi jakapki ukanakaxa, ajayu tuqina jakañ llakisipxaraki, akapachankiri sasa. Ukampis jumanakaxa janiw janchin munañakaparjam sirviñataki jakxaptati, jan ukasti ajayun sirviñatakiw jakxapta. Diosan ajayupaxtixa jumanakanxa jakchi, ukkhaxa khitinakatixa jan Criston ajayupanki ukkhaxa janiw Cristonkiti. Ukampisa Cristotixa jumanakan jakti, jan uchix jumampiw jiwayatachi ukaxa ajayux jakaskiwa. Diosaxa jupar katuqki. Ukampis Cristo Jesusaruxa jaktayi jiwatanak taypita, uka ajayutixa jumanakanchixa, uka kipka Diosaw jiwat jakchirinakaxa jumanakaxa. Ukhamaxa jilatanaka, jiwasanakaxa mä lurañasaw utjistu, ukansti janiw kunjamtixa janchix munki ukarjam sarnaqañäkiti. Jumanakatixa janchin munañanakaparjama sarnaqapkta ukanakaxa jiwapxätawa. Ukampis ajayun tuqi jiwayatapxta ukanaka janchin munañatakpawa, ukaxa chiqpachansa jakapxiwa. Taqi khitinakatixa Diosana janiw esclavo tukuyir ajayu katuqapktati, jan ukxarusti sarnaqañantakixa, jan akasti katuqapxiwa Diosan wawapa tukuyxkistu uka ajayu, ukata jupax arsuwistu nayan awkixa sasa, uka kipka ajayurunakax jiwasana ajayusam chika Diosan wawanakapatas qhanañchi. Wawanakapatas laykuxa jiwasanat herenciat katuqañataki ukhama. 17 ullart'araktan. Jichha alwana aka 17 t'aqakam ullart'araktan. Jichha marax waljampi nayaruxa wali viajenjamak sararakta, ukata nayaruxa, janipi nayaruxa niw pachas utkarakituti sarnañtaki. Ukat nayaxa yaqha markanaka sarañataki, aka Tatitun awatiripat sasin sipanxa nayaxa wali jaya markanak sararakta, aka Bolivia markan nayarux jumarux sikt'apxarakitupi, jumax Bolivia marka nayaxa 15 maranakaw ña jakxta Bolivia markan sapï saraktxa. Ukatxa Beni mark sararakta, Tarija, uka mark sararakitwa. Rurrenabaque, Tuqsa, Caranavi, uka marka, Chulumani, Cochabamba, Sucre marka, Tarija tuq, Potosí, taqpach, taqi tuqi markanak saraktxa. Ukapachpa kunjam sumaxa. Ni nax ukanakti, ni nax Bolivia markataskapis, ni nayax uñt'karakti sasina. Ukat wali nax yuspagarta, aka Taytun arunakap tuqinax saraskarakta, aka tuqinak sara, ukapachparkiniw familiajam junto sarkarakiriskti. Nayaxa uñt'aspï kunjamats, nayaxa kunjamats uk uñt'asiraktu. Ni wawanakax uñjkarakti suma sasina. Ukat aka Taytun arunakap tuqipï nayaxa. Ukata, uka nayan munañax tuqix. Uka Taytun munañapam nax jakaskaraktxa. Ukatxa, ukat aka iglesian kasinxa nayaxaruxa kunaymana nayan jakawixax tukuyxchini sas ukham. Na akhakaman ichhaw sasina, nayax akhakamakiniw sasina. Ukata, ukat Tatituxa nayaruxa, Tatitux sapürunjampi nayaruxa yanapt'askitu. Ukapachparakiw uka kunjams mistsurista kan walt'äwinakat, ukanaks yanapt'arakitu. Ukat Tatitux sapürunjampi uñast'ayarakitu nayaruxa. Mä kuti Santa Cruz markanpi nayaru jawst'anirakitu. Jumax misionerotati sasin. Kunjamat sumax yata sasin. Jumax Santa Cruz markat purinta sasin. Nayax hospitalan kaskta sasina. Ukatxa coreano markat, ukat jupaxa, chumapaxa. Nayaxa saraw sapï sarak. Ukat nax sarax mä hospitalarkpi purakitat. Kawkhantix usutanakax ukankan kuna. Ukata, uka tuqin khitinakat ña jiwirjamaki ukanakapï jupanakax ukankaskan. Ukata ni nayax sum parlkayäti. Ni nar khiti karkit. Kunjat jupax yatpach nayax purintax sasina. Ukata nayaru, uka, janiw jumax mantkasmati sapï saraktax. Ukat naya, aka masixaw nayaru jawst'anti sasin. Jumaxa, ukat nayaraxa, janiraw utjkänti aka coronavirus uka ususa. Ukata, jumaxa barbijompiw mantañama, llukumpiw mantañama sapï sarakitu. Kunats ukham mayta sasina. Jani jumatakix uka usnakatak, uka jupana usnakax ukat khitinakatixa mantapki uka, ukat jupanakaxa pasilak jiwapxi. Ukat jumaxa barbijo ust'asa mantasma sasin. Ukat esposaxaxa nan usutaskarakinapi. Ukata, juk'at, juk'at, Ukhat, ukharu mantasini juk'at juk'at uñt'apta. Jani usutanakakix ukaru mantkänti. Uka tuberculosis usuninaka q'alapach janiw utjänti kunjam qullasiñasa uka hospital tuqiru. Ukatxa uka jilatamp parlt'arakta. Ukata uka jilatamp parlt'asinxa, ukat uka usup ist'asinxa, ni jupaxa, jupa tuberculosis ukanixay jupa uka usunirakinapï. Kimsa usunirakinapï jupaxa. Ukat jupar uk ist'asinxa, janipï jutañ mawjayatix. Jani mayampis jutañ mawjat sasina. Ukat jupaxa wasita thawasinkarakiti. Ukat jumaxa, jani jumaxa saratat sasina. Na sapakiw sarä sasina. Ukana parlt'asina. Ukata chuymaxanxa, janipï ukar, ukat jumanakaxa ukapmaraki. Ukat janiw nayaxa uka tuqir mayampi sarañ mawjayati. Ukat asxarañapï mantarakitünxa. Ukat nayaru uka usumpis apkatkitaspaw sasina. Kunjams iglesia tuqin yatichtuxa, aka awatirix yaticharakstu, ukat uka pasayasina, uka chuyma pasayasina, ukat janiw nax amuykayati. Mä jiwatax jaktaspaw sasin, janiw nax uk amtkayati. Janiw nax amuykayat akham arux ist'asin sasin. Janiw nayaxa, janiw nax mayampis jutanxat ukatxa. Ukat jupaxa wasitamp jawsanitu wasitampi. Ukata, ukan parlarakta, ukat jupaxa Taytun arunakapa ist'asina, ukata jumaxa qhispiyan katuqtati sasina. Qhispiyataxana. Kunjam sumax katuqtax sasina. Ukat nayaxa Jesucristo aka uraqir jutasina, nayax juchararayätwa. Kunayman juchanaka lurarakiyätwa. Ukat mä uru ist'asina, Jesucristo juchanakaxat, ukata Jesucristo kunastix cruz tuqin jiwkan ukan juchanakax, ukata, ukat, uka arux nayar janiw katuqañ munkayät, ukat mä uru nayar uka aru churitu, ukat ichhax nayaxa qhispitäxta. Nayax qhispit, ukat Jesucristo juchanakax q'al apasxi sasin. Ukat ichhax qhispitäxta sasina. Ukat ichhax ukham qhispitäxasax juman. Ukat Jesucristo jakaskit juman, ukat jumax ichhax usunisktati sasin. Jumax jiwxätaw saw, qullirinakax saptam. Ukartux jumaxa, ukat sapürunjamaw ukanxa mistsupxi, mantapxi uka cajonanakax, ataúdunaka mantasina. Ukata walja kuti, ukat uka tuqir purisinxa, waljanir uñt'arakiyätxa. Ukat uka jilataxa jupampi parlt'astan jupaxa. Ukat jumaxa Tatitunwa paxasinxa, uka jumax iyawstati. Ukat nayax iyawstwa sapï sarakix jupax. Ukham iyawsasin jumaxa, Tatitu irnaqanisin, uka Tatitun arunakap, ukat jupax mayaschasxarakïna. Janiw jupax mayampis jakañ muxänti. Ukat jupaxa, aka q'ala ch'akakipï tukxarakïnxa, janiw uñjañjamäkänti. Ukat jupaxa, urasaxa, baño tuqirusa, kunas baño tuqin utjixa, mä espejo. Espejo, ukat jupaxa, janiw jupaxa qhamaxänti. Janiw jupaxa qham uñkatasxänti. Ukat jupaxa, janiw jakañ muxänti. Ukata, ukana, ukham parlt'asina, ukata, Tatitumpipï mayachasxarakïna. Kunastix mayachasxi Tatitumpixa, Tatituw nayampiski sasinxa, Jesucristow nayampiski, ukat jupaxa wali ch'aman tukxaraki. Jupati nayampi, nayati jupampiskta, kunats naxan akat pasirista sasina. Ukat jupaxa, jupax iyawsäna. Kuns jupax iyawsänxa, Tatitun arunakapi jupaxa iyawsänxa. Jesucristo nayampïski sasina. Jupa nayaruxa qhispiytu. Janiw juchatakxa. Jan ukasti Jesucristo wali ch'amani, aka usut sipansa juk'amp ch'amani. Jupaxa, jupax qullitaspaw sasina. Uk jupaxa iyawsäna. Kunastix iyawsän ukxa, uka pachpa Jesucristo chuymanixa, ukhat jupaxa mistxäna. Uka tuqita. Ukat nayaxa, aka casadas, uka tuqin jupanakampi parlt'askayät. Ukat mä uñt'atjama jupax juti, wal jayata, juk'ampi jak'acht'asinxa, jupapi ukat. Jupax janipï sarnaqañ purxänti. Ukat jupaxa hospitalankaskañapän sasapï nax saraktxa. Ukat kunat sumax mistsunxta sapï saraktxa. Ukat jupax sarakitu, nax mistsunxta sasina. Janiw nax mayampis hospitalar kutxät sasina. Jumax uka tuqinkaskta, ukankaskañamas, ukan qullan taqikuna ukan uttam sapï sarakt naya. Mistsunxtwa sasina. Nayaxa iyawstwa, Jesucristo nayampïski, jupaw nayar yanapt'itani, nax walikïsktwa sasina. Jupax walikïskixa, nayaxa, nayax jani, jupax walikïski sasin. Jupax jiwxaniw sapï saraktxa, kawkhan jiwxañapan. Iglesiaxanxa jiwchïn sapï saraktxa. Jumaxa sarañamaw sas sapï saraktxa. Kunastixa ukhamanak pasi ukhaxa, ukat nayara, ukat nax janipï wal uñjaskarakiyätti. Ukat jupaxa, ukat sapa kuti jupax jutarakïna iglesia tuqin. Ukat mä qawqha yaqha seminaristanakampipi jakarakïna. Mayaki manq'apxarakïna, ukhamaraki, ukata, uka iglesiaxa, uka mä jach'a utan alquilt'atarakïnapi, segundo anillo uka tuqin. Ukata, uka jilataxa janipï utjänti yaqha uta. Ukat jupax gradanak makhatasina, uka tuqir jupaxa aka silla de janiw utjkiti yaqha tuqir jumaxa, jumax sarxam. Janiw utjkiti yaqhax sasina. Ukat jupaxa makhatasin saraqasina ukhama. Ukat yaqha seminarista jupaxa, jupa seminarista yanapt'arakïna, ukata jupax nayar jak'acht'arakit. Jupax tuberculosis usuniw sasin. Tuberculosis usuniw sasin. Jupax contagiaspa nayarus sarakit, chiqa kuns luwañaxax sasin. Jumaxa iglesiat, jumax taqiniru contagistan sasin. Taqini jiwasaxa ujt'asis jakañan sasin. Ukat jiwaxapsna taqin sasin. Ukat parlt'asisin jupampixa, jumax tuberculosis usunit, jumax janiw ak yatipkayät. Uk janiraki nayaxa yatkarakiyäti. Uk tuberculosis usuchisis ukhamaki nayax yatirakiyäta. Ukata, ukham mayakipï, mayakiw manq'apxarakiyätsa. Ukat, uka seminaristanakampixa, mä utanak ikipxarakïna. Janiw kunas paskarakïnti. Ukat esposapapï jutasina, jupaxa jutasina yaqha, ukat utapar apxarakïna, ukat esposapa utapana, sapa kut jutasinxa, ukat jupaxa q'ala tukusitana, ukat jupax walitatxaraki. Ukat jupaxa wal pï lik'intxarakitayna jupaxa. Wal jupax manq'arakitayna. Taqikun manq'arakïna. Ukatxa Tatitu yanapt'i, jupan munasiñapa, uka usuta jupaxa qullasxarakïna. Jichhaxa wali suma phiqhatasxarakixa. Ukata aka tuqira jupaxa purt'anirakipï, jichha maraxaya jupaxa mä awtpi alaraki, machaq awtw alaraki, ukat kunat uk parlasktan. Aka La Paz markar purisinxa, awtumpi purisinxa, ukata jupaxa janiw uñjxänti, uka jupan cuñadopa, uka cuñadopï jupa amnaqaskarakïna. Ukat jupaxa, ukat kunatixa campamento Colombia tuqir jumaxa, pastor jupar awist'am jupa, ukata, uka pachparaki, ministro jupanaka mayacht'asisina, ukat phisqa alwasaw ministro uka tuqin tantachasipkit. Ukat taqikuna parlt'asina uka tuqinxa, ukatxa, ukat nax amtasisina, mä jilataw Fausto sasina, Santa Cruz jupaxa, jumaw taytu mayta, jupaxa, taytun arunakap ist'asin jupaxa, qullasxarakïna sasina. Ukat jichhaxa janiw uñjañ purxiti, juykhu tukxi sasin. Ukat tatitux aka, ukat jupaxa, ukat juparu apayarakta, ukat jupaxa, ukat uka jilataxa, ukat jichhaxa, ña jupax sarnaqasin jichhax walir jiwsapï sarakix. Ukata San Juan, San Juan libro thaqt'asipxam. Kunapachatixa taqi kuna qalltkäna ukhaxa arux utjapunïnwa, khä arusti Diosampïnwa, uka arusti Diosänwa. Ukat Tatituxa, uka pachparaki Tatituxa, aka jiwasaxa, janiw jiwasaxa uñjksnati aka intirsa, kunjams jiwasax Tatitur uñkatsna, jumaxa int uñjasmati. Ukat Tatituxa uñjipi taqi kuna yanaka, ukat yaqhipaxa Tatitur uñjañ munt sapï saraki. Kunjams mana janiw jupaxa uñjañs purkit, kunjams jupaxa Tatitur uñjaspa. Ukat aka arunakapanxa sipï, kunjams jiwasax Tatitur jikxatsna, kunjams Tatiturux uñjaraksna. Kunjamtix aka Tatitux kunawsa, jupaw arux sipï. Tatitun arupax kunjamtix qillqataskixa, aka qillqatäkikunakaxa, ukatpï kunaymana yanakan jupax ukham qillqataraki. Ukat aka kunawsatixa jiwasaxa uñjtan, parltan, ukat nax iyawstha, aka iyawstha, kunatix nan arunakaxa, ukaxa iyawsañaparakipï. Jumanakaxa amuyapxasmati, ukata nayaxa iyawstwa awtir, ukat nayaxa phisqa alwa urusaw, phisqa jayp'u urusaw nax purini. Aka awtir jupaxa, nayaruxa, phisqa jayp'u urusaw nayaru purt'anin sasin, jupatix iyawsin nayarux iyawstanixa, kuns iyawsarakinixa, nan arux uka pachparaki. Phisqa jayp'u urusaw purinix sasin, ukat jupaxa uk isti, nayaruxa, ukata nayaruxa, kuns wakicht'anixa, kuns wakicht'anixa. Ukata mä junt'umitsa t'ant'itamp ukham awatiri purinin sasin, jupax ukpï iyawsix. Ukat jan iyawsirinakasti, ni jupax purinkan, jupaxa, ni jupax purinkaspat sapï. Jan purinirinakaxa, ni jupaxa, Jupaxa janiw wakichkaspat, jan iyawsirixa, janiw wakichkaspati. Uka pachparakipï. Aka arunak tuqixa, Tatitur uñt'araksna, uka pachparakipï jiwasa, ukat walja jaqiw sapxaraki nax iyaws Tatitur sasina, pero janiw jupanakaxa aka arunakaparu iyawsapkiti. Janiw jupanakax kuntakis iyawsapkarakiti. Uk jumanakaxa umit'apxasmati. Naxa walja cristianonakarupï nayax Tatitur munaraktwa sapï sirakix. Kamsañs munix Tatiturux, Tatitun arunakaparxa, uka pachparaki iyawsañaparaki. Ukat jichhürunakax waljanipï, José munasar, uka pachparaki sapxaraki. Tatitur iyawsarakta, janiw aka arunakaparusa iyawsapkarakiti. Uka iyawsaski Tatitur, janich iyawski. Jumanakax uñapxasmati. Urasanakax parlt'apiraktpï yaqha aka iglesianakatsa. Uka jupanakax janip uñt'apkiti. Janiw uñt'apkarakiti Tatitun arunakapsa. Kunjams jupanakaxa iyawsapxaraki. Domingo urunakax jutapxi iglesia tuqiru. Ukat iglesia tuqiru ukat nayaxa iyawsta, ukham iyawsapxi yaqhipaxa. Nayaxa uka pachparakiw nayax ofrendanak churaraktha, eventonakarus sararaktwa. Ukat nayaxa iyawsarakta, ukaxa iyaws sapï sapxarakixa. Kunjamtï qillqt'ataskixa, kamsas saraki aka tuqinxa. Kamsasixa, kunapachatixa taqi kuna qalltkäna ukhaxa arux utjapunïnwa. Khä arusti Diosampïnwa, uka arusti Diosänwa. Tatiturux jumanakax jikxataptati. Ukatpï iyawsañan, iyawsañ sipï. Aka arunakaru iyawsaña. Aka chiqpachansa, aka khititix iyawskixa, ukat walja. Waljanipï aka milagronaksa uñjañ munapxarakixa, aka prosperidad ukanaksa, qullañanaksa, kunaymana uka yaqha arunaka khaya, jani ukanak uñjaptatixa, ukata jiwasan, jakawisan uñjañap munaraki. Jani ukaxa, kunaymana uka pachparakipï. Kunasa wal importantexa, ukapï iyawsañasaxa. Kunaymana yanakatixa kuna aka, kuna arunakat parlañsa, kuna milagronaksa, jan Tatitun arupar iyawsapkichisti. Kunas wal importantexa, iyawsañasapï Tatitun aruparu. Tatituxa, Tatitu arux sasina. Ukatpï, kunasatixa jiwasax iyawstan, ukata, jiwasan chuymasaru, uka pachparakiw, jiwasanakampi, ukat jumanakaxa, uka iyawsapxasmati, ukat jumanakaxa, wali importante, aka Tatitun arunakapa ullart'aña. Kunasatix jiwasaxa Tatitun arunakaparu uñjatan, ukata, aka Biblia parlixa, ukat jiwasaxa, ukapï wali importante jiwasan jakawisana. Ukat Tatitun arunakapa uñt'añasaraki, ukat jichhaluxa, ukata, aka Vladimir jupanakaxa, panichasirakix, jichhaw juntachxa jumanakaxa, jupanakaxa, janiw jupanakaxa, panichasxasina, ukaxa qalltakipï. Ukatxa, ukat mayaki jakxasin jupanakaxa, kunaymanak uñjapxani, jan walt'ayunaksa. Ukham jakasina, pä wani kimsa, walja wanixa, ukapas, ukax yaqha kastarakipï. Ukatxa, wali Tatitun munañapa, jupanakax munapxaraki. Ukham jakasina mä chacha warmixa, ukata kunjamasa jakañaxa, chacha warmin jakaña. Wali k'uchikiti jakaña, wali askin jakañati, panin maynix panichasxi ukhaxa. Ukata, kunatsa mayak jaki sasina. Mä uruxa aka pulpito tuqin ukata esposapxat jupaxa, janipï jupampi panin jakañ pirkanti, ukata jupaxa qalltanxa, ukata mä walja maranakpa ukat jupax uñt'xaraki esposapara. Ukat Tatitu nayaru churitu mä esposa, wali suma esposa. Nayaruxa walja, nayaxa wasitampi, nayaxa wali wasitampi panichasxañ muntasin. Ukham jakasin nayaxa. Nayaxa 1000 kuti wasitat nayaxa panichasiñ muntasin. Kunjams ukham chuymanïpachapï saraktxa. Nayarux ukapachparakipï qalltanxa. Kunaymana kunjams aka awatirin iptata. Uka nayaru ukhama irptasina, nayaruxa janipï sum chuymapa uñt'karakiyäti. Ukata nayaxa, nayaruxa, nayaxa wasitampi casarasiñ munta esposaxam. Ukata, ukhama nayaxa wasitampi, ukhama wasitata panichasiñ munta. Kunastix jakxta, uka esposaxamp jakasinxa, ukata kunaymana yanakatpï t'aqhisipxarakixa. Ukata, ukapï wali importanterakixa. Ukata mayaki manq'asisinsa, ukapachparaki mayaki ikisin, ukapachpa jan ukaxa, maynitixa, mä ratos jupanakaxa jan walt'aspi ukata, wasitat jupanakaxa, uka yaqha tuqin jakxapta, uka utat arkawachasakich jakxapxarakta. Ukatxa. Kunjams jupanakaxa sarnaqapxxa. Ukatxa, janipï jiwasax yatantix. Kunsa. Chuymapanxa kuns jupaxa lup'iskpacha sasina. Kunjamat jiwasax yatsna. Kun jumax yatiptat jumanakaxa, nan esposaxa, ukham chuymani jupax sin, nan esposaxa, akhamaw sasina. Yatiptat janich yatipkta. Ukat esposanakama, jumana yatiptati, kuns jupaxa, kunjam lup'iskpacha. Janiw khitisa yatipktati, ukatpï wasitat Espisna. Chuymanakapa yatiptati, kunjam chuymanisa uka. A ver, yatiptati jumanaka. Aka evangelista jupax yatiw kuthupa. Ukat jumaxa, jupa esposapan, jumax yattati, yattati kunsa jupaxa, yaqhipanakax uk sum. Janiw nax sum yatkti, awatiri. Ukat jumaxa, jichhaxa. Kunjamaskpachas jupaxa uk yattati. Naxa juk'ampi nayrar sarnaqirista ukata. Jupax sarakitunapi kunjam nayax nayrar sartirista. Juk'ampi yatiqiristen. Jupax sapaki ukata. Janiw nax sum yatkti sipi ukhama jupaxa. Khitimpisa jupaxa chuymapa uñt'apta. Jupaxa hermano jilata Peter, jupax uka pachparakipï amparar aytarakïna. Ukhana, ukhanaki. Jupaxa kunasa juk'ampi wali jach'a. Nayaxa uñt'araktpï esposaxampi, jupampi, jakaskarakta esposaxampi. Jupax aka arunak katuqasina jupan chuymapana, utjipi ukakipï jupax nayaruxa. Jupax jumax yatati kuna llakt'awipasatpis. Ukata jumax jupaxa familianakapampi ukhama. Jupa, nanakax uka pachparaki arunakapa. Ama, istati. Ama, ukhar. Kunasa chuymapana utji, uk sispati. Jan jumaxa, esposoman kuthan tatitna. Uka pachparaki taqpachani jumanakamp arumt'asiñäni, ukata nayax, ukat nanakaxa sapa kutipi aka arunaka qhanañchasipkaraktha, ukat urasaxa, uka pachparaki janiw nakaxa, jichhakama katuqapkiti jupanakaxa, uka pachparaki, ukhamaraki. Ukat jupanakaruxa, janipi, uka walikiskipi, uka jupanakaxa, wali suma jupanakaxa arsupxaraki. Jan jupanakaxa, kunasti jan jupanakaxa, estipki, nir jatasin, uka jupanakax, jumanakax inasa yatiqapxta, nir jutkasina, ukapiw wali askirakixa, ukhama mayaki parlt'añataki. Nayaxa aka esposonakampi jutapxi parlt'asa, janiw uñt'apkiti. Mayaki jakipxi, manq'apxi ukhama sapaki, ukat kunawsatixa jupanakaxa, janiw jupanakaxa uñt'asipkit chuymanakapa, kunjam chuymanisa, kunats jupanakax jupax llakisasina, ajanup uñkatasinxa, wali llakt'atjamapï qhatsipxi, Kunat nayaru jan ukhamispacha, kunat jupax amistpacha, kunat nayaruxa, uka jupaxa, ukakpï lup'irakixa. Ukata, ukham uñjasinxa, jupanakaxa lup'ipchi, ukham amuyasaki, inasa, ukatpï t'aqhisipxaraki chuymapana. Ukata, kunjamti siktanxa, jupanaka, nayan llakt'axaxa, nayan munañaxaxa, akanakaw sasina, uka pachparaki, ukapï wali importanteraki. Kunatixa nayaxa, kunatix panichaskayät ukaxa, kunaymana yänakapï yaqha kasta lup'iwinaka utjarakïna. Ukat nanakaxa, kunatixa tuqisisaxa janipï walt'karakitixa. Ukata janiw nayaxa wasitampi jupampi jakañ munxarakiyäti. Kunjams jumaxa jan walïtawa. Jumaxa janiw ukhama tuqisisaxa, ukata juk'ampi, ukatxa arunakasa, ukata wali phirupi nayaruxa, uka arunakasa ust'ayaraki. Mä cuchillut sipan juk'ampi usuchrantarakix mä aruxa, uka aruxa wal ust'ayaraki. Kunastix cuchillompixa ust'aytamxaya, ukat aruxa peorapi ukar qawqha tiempos ukana quedaqtarakpach. Mä mara, phisqa mara, 10 mara, kunap jiwañkamapï maynix imarakix. Ukapï wali mä usucht'at aru, ukata. Kunastixa tuqisipta ukham, ukat chuymaparu, uka pachparaki nanxa. Nayax janiw t'aqhisimkayäti, ukata, ukatpï nayaxa, kuns muntxa, jan parlxäti. Kunastix nä parlkäx contesta ukhasa, ukaxa wali, jan wali arunakapï misturakix. Kunat suma panichaspis yaqha warmimpich ya, kuna arusa misturakispapï. Jan jumar uñt'kasan, ukax walikispan sasin. Ukax janis chiqapan, pero colerasasti, mistupï uka arunakax. Ukat janiw wasitampi kutintayañ purxitix. Ukaxa janiw kuna astikis, jan ukasti arux mistu. Ukatxa chuymaxa kasuskuma. Ukatpï chuymapaxa, ukat wasnaxa amukt'xakisina, ukata, kunastixa tuqisisaxa, janiw nayaxa parlxätsina. Ukata alaxa sasin, alaxpach uñtasina, ukapï wali aski. Ukat chuyma tukt'asina sasina. Ukata utaru kut'xasina, ukham utan suykasina, uka pachparaki. Uka pachparakisi, pan pachani ukhama. Ukat, nayaxa, ukat kut'anpan. Ukat jupaxa, janiw nax parlañ muxti. Ukata, janiw ukham warmimpi, warmin. Ukatpï maynixa uñt'añapaxa, janiw maynix ikiñpirkiti. Ukat maynix uñt'añapa chuymapa, esposapan, esposapan chuymapa. Uka pachparaki maynixa, janiti ukat jumanakaxa, ukat jumanakanxa, juphuqus laqat, laqat tutarakispapi, ukat utarpt'asin, ukat esposaxa suyarakina. Ukhama, ukat nayaxa amukt'xasina, ukham, taqi arunakap katuqasin. Ukat jupaxa, ukat jupax, ukat kunata nayax, ukat nayaxa ukham kunarata, niya nayaxa, kuns esposaxamunixa. Nax ukat, kuns, ni nax jan wasimankt sasina. Ukata ratukipaspan sasina. Ukata esposaxax yaqhikas. Ukat esposaxax sarkina. Mä kutix Santa Cruz markan, Corea markat purinisinxa, Tatituw jiwasaru churaraksta taqi akanak Santa Cruz markana sasina. Ukata qullqixa phuqatakirakinapï. Ukham esposaxaxa uka utana apnaqasina. Ukata utana ukham apnaqasina. Kunaratatix nayaxa munkax nayaxa, jani nayaxa kuns maykarakti. Ukat ikiña kunayman taqi kuna utjistu. Kuntixa utjitux, taqi kuns utjituxa. Yaqhip jilatanakaxa ukham phuqhasin nayarux uxta, ni nayaxa alkti. Ukat jupaxa, ni nayaxa munkarakti. Mä pä isixa wastakipï, ni ancha isix munaskarakiti. Ukata esposaxax taqi kun jupa apnaqasina, ukata yaqhipa jilanakaxa, aka esposaxarupï churaraktxa. Ukat esposaxa jupaxa apnaqañapataki. Ukata iglesia tuqinxa, ukata esposaxax mä aljañ uka qhatu utji iglesia qhipaxan. Ukat nayaxa uka pachparaki mayaki sarañäni sasin. Nanakaxa jichha pani ukham panin nanaka sasipkayäta, ukata aka jupax taqi kun aka mä cuadernoru anot'asisa jupaxa saraktayna. Qawqha taqi kanaka. Ukatpï sarapxarakiyäta aka taqi kun aliri, uka qhatu tuqiru, ukhama alasinisina. Ukat kuntix alaptxa taqi kuna alanisinxa, ukata uka t'ant'a alaña ukharu jupax sirt'araki, ukat jupax inas t'ant'a alasimunchi, ukata phisqa k'atanaka, 10 k'atanakapas jupaxa ukhan, ukat nayaxa juparu nayaxa t'ant'aw, jup t'ant munpach jupax alañ, alt'añ munpach ukata. Ukan utjan t'ant'a alañax ni utkan, ni utkanti. Ukat nayax janiw, ukat saxakiñäni, jichhax alxakiñäni. Ukat nayaxa, ukat jupaxa, janiw ukaxa qullqix alcanzkit sasina. Ukata sarañän sasina, ukat esposaxaxa, nipï, ukatxa t'ant'a uñkata jupax saskana. Ukat nax sarakta, ukat wasitat jupaxa ukhana, ukham wasit yaqha tuqir apasina. Ukata nayaxa ukatpï sarakta, janiw qullqix utjkiti, kunatix cuadernon qillqt'ata ukxa, ukatxa nayaxa muntwa sasin. Kunatix utjkixa ukhama, ukatpï tuqisiñ qalltapxarakta. Kun kawkïr arusa juk'amp jach'axa. kawkïris juk'amp jach'ata arspacha. Utanakamanx esposamapï jach'at misturaki. Ukham jach'at parlasina. Nayax uka pachparakipï saraktxa, ukatpï esposaxax colerasiraki. Nayax kuns alañ munkti sasin. Jupaxa ukhamakipï sarxarakix, sapaki uka t'ant'a alaña ukhan quedasirakta. Kunarus ak jutapta sasin. Nuwasirit akar jutapachiti. Uka, aka t'ant'a aljiri ak jan waliri usku. Jupa. Janit uka t'ant'a aljañakaspa, kun taqi kun uka alasin ukham wali sumaki kut'xapxaris. Nayaxa uka t'ant'a aljañ phichantañ munarakiyäta. Jupaw jan akham jan walir purït sasina. Wali colerañanaru purirakituna. Ukatxa, aka t'ant'a aljir uñjasinxa, kuns kamachax. Ukata, ukhamakipï kut'xarak. Uka tuqin wali colerata jupaxa jikxataskarakïna. Ukata, janiw nayax nuwasiñ munkt jupampi. Tuqin ukat jupaxa, naqa tuqin jak'achta. Ukat nayaruxa, jupaxa. Kunats nayax t'ant'a alañ munayätxa sasin. Jupax jan waliru, ukat jumaxa, nayaruxa, ukat jumax alañ munarakiyäta sasin. Nayaxa, ukati, ukat nayaruti ukax mistuspanxa. Janipï ukax walikaspänti. Qawqhkamati, ukat. Ukata, jan waliru, jupanakax qullq tukjañatix sasin. Ukat jupax. Kunats, janiw nax. Ukat jumaxa, sapa kut jumax parlta. Ukat arumaw purinta utaru. Ukat manq'at utjit sasa jumax sarakta. Nas utjixa. Ukat arumax janiw kunas utjkiti, janiw kunas utjkiti, manq'aña. Kunjatsa, manq'at utjixa, kimsa, ukat nanakaxa, ukata wali ch'amani ukhama, ukat esposaxaxa, ukuña, jupaxt'añ, ukat iglesianxa janipi utkant'antax, ukat janisa, cuadernon utkänti, ukata t'ant uñjasinxa, jupaxa amtchina, t'ant'at manq'at utjchiri sasina, ukat jupaxa, nasa, ajanux uñkatchina, ukat t'ant uñjasin sasina. Ukat jupax janipi, ukat sartañ munkänti ukhanxa. Phisqa k'ata 10. Ukhan jupax lup'iskarakïna, ukat esposapax kamsa, ukhan jupaxa, kunjam chuymanïsa, esposax jupaxa, jan walir tukjañ muni sasina. Ukham nayax, ukham yaqha kastpi lup'irakiyätxa. Janis nax parlkchät chuymaxan. Esposax contra. Ukat nayaxa lup'irakta chiqpachan. Jupax jan wali, ni qullqis utjkiti. Ukat jupaxa chuymansa. Khitis jupa. Chachaxa irnaqchix ukat jani, jupaxa amuykit sasina. Jupaxa manq'añ ukham novelanak uñch'ukisin ukham qullqik muni sasina. Ukham yaqhipax amuyaraki. Ukat esposaxa ukham jupax sarakïna. Kunats nax alañ munayätxa uka t'ant'x sasina. Ukat jumaxa arumax matasin manq'at utjit sasina. Nayaruxa ukata wali llakisïtuna sasina. Janiw kuns wakicht'añ muntpi, janiw kunsa, ukat nayaxa, Ukat nax amtha sasina. Janiw qullqixatkiti, pero nayaxa alañ munayät sasina. Ukhapi nayaxa, ukhapi naxa, kunatsa jupaxa ukhan sayt'änxa. Jupaxa, jani, jupaxa, ukat, jani jupax t'antsmankakjan ukasti, uka esposop uñkhasapi jupaxa, ukatpi nayaru uka chuyma, ukham sasina. Ukat ist'asin nayaxa yaqhakast lup'irakiyätxa. Jupaxa. Ukat nayaxa wal p'inqasiyät uka tuqin, kunakas chachätsnaxa sasina. Jan wali chachät nayaxa. Ukat ukkhaxa chuymax uñjasina, ukatpi chuymaxax turkipsurakina. Ukatan nayax janiw sum amuykayäti jichhaxa, jichhaxa, jumaxa, jumatixa, jupa ukham saspan ukaxa, akham, ni uka t'ant'a aljirirus jan wal uñjkarakisänti. Ukat uka ratuxa janipï parlañjamäkarakïnti. Janiw jupamp parlañmaxayäti. Ukat esposaxaxa, ukhan nayaxa, ukat kunastixa sum amuyxayät ukaxa, ukat esposaxaxa, ukatpi, uk kunjam chuymanïkayätix ukxa pasarakïna, ukham parlasina. Chacha warmi jakasinxa, uka pachparakipï, mayaki jakapxi, mayan ikipxi, uka pachparaki, janiw khitisa, maynixa katuqkaspati, khitisa, khitikis chuymap uñjaspaxa. Supayakipi, supayaw sum yati, Tatitumpi. Janiw khitisa, ukatpi palthapiña, palthasina, nayaruxa, aka usut sasina, nayax akanakat llakist sasina. Janiw akxa askichisnatpi, nayaruxa usut'aytu sasina. Ukhamakpi, ukham ist'asinxa, ukat maynix katuqañaparaki. Tatitumpi jiwasampix uka pachparakipï. Tatitumpi jiwasampix kunjams jiwasaxa uñjasna. Jan yatisina. Ukatpi Tatituxa kawkhans chuymap qillqixa. Kawkhans chuymap qillqän Tatituxa. Aka arunakapxa. Aka arunakap tuqpi jiwasaru qillqaraksta. Jumanakatix jani, jan iyawsapkät, jan katuqapkätaxa, janiw jumanakaxa yatipkätati. Mä chacha warmixa, jan uñt'asax jakapxaspati, ukatpi maynixa, chuymap aka Tatitun arunakap uñjata. Ukat naxa Tatitun chuymapa uñt'asktasina. Kunastix maynixa uñt'xi Tatitun, ukatpi maynixa katuqañaparaki. Kunastix jumaxa utaru mantanta ukhax manq'ata utjasina, nayaruxa, ukat nayaruxa chuymax usutsin. Wakist'añ muntpï sasina, jumataki. Nayax munt thumar sasina. Ukat uka chuyma parasinxa. Ukat nayaxa, uka chuym katuqasina. Kuns nax lurtxa. Kunats jupax alañ munixa. Ukat nayatakipï jupaxa alañ munarakïnxa. Kunastix jupaxa uk ist'asinxa, ukaxa esposaxan chuymapawasin. Ukhamati. Uka aru katuqasinxa, jupax nayaru, jupaxa Nayaru kist'añ, kunastix katuq ukhaxa, ukhapï pachpa chuymaniki. Kunawsatixa pachpa chuymaniki ukhaxa, ukapï wali k'uchiki jakapxaraki. Uka chacha warmix taqi kunpï lurapxarakispa. Uka Tatitumpi, jiwasampixa, uka pachparakipi. Nayraqatpachax Tatitux uk munsasin. Tatitun chuymapaxa akhamaw qillqt'ataskisin. Kunawstixa uñt'tanxa, uka katuqasina. Jupaxa t'ant'a alañ muni, aka Andrés jupatak, pero jani qullqix, kunats jupax alañ muni, jupaxa, kunas kamachaspaxa. Ukatpï maynixa katuqañapaxa, ukata, uka ist'asina, ukat wali k'uchiki jakapxaraki. Tatitumpi jiwasampix uka pachparakipï. Aka Romanos libro thaqtan ukanxa, uka pachparakipï parlaskarakix. Romanos ukan, jichhasti janiw kuna juchañchäwis utjiti Cristo Jesusankirinakatakixa. Khitinakatixa jan katuqapki uk janchin munañanaparjama, jan ukasti ajayun apnaqata jakapki ukanakatakixa, sipï. Taytun arunakapax sipï. Tatitun arunakapaw jupan chuymapax sipï. Jichhüru aka Romanos libro aka 8, 1 t'aqa. Tatitu jumanakaru arxayasiptum. Khititixa Jesucristonki ukanakatakix janiw utjiti juchañchäwixa sipï. Jumanakax chax amparapta, inas jumanakax sapsta nayaxa, wawanakaxampi inas jan wali. Jichhaxa, jani nayaxa ofrenda, ukat yaqhipaxa, inas. Jichhaxa jani iglesiar jutkti nayaxa, uka nayaxa, ya inas yaqhipaxa, ukham parlarakchi. Aka arunakxa utjit, aka juchañchañax janich utji, janipï utjiti, ukat pä kasta jaqix utji. Chuymapan utjipï, yaqhipaxa, janiw utjiti juchañchäwixa. Ukat kunas ukaxa, Jesucristo. Kamsachixa, janiw juchañchäwix utjiti Cristo Jesusankirinakatakixa sipï. Khitinakatixa jan jakapki janchin munañanakaparjamaxa, jan ukasti ajayun apnaqata jakapki ukanakatakixa. Kunjams jiwasaxa yatsna. Nayaxa Jesucristonkasktanich uk kunjamat yatiraksna. Jumax iglesia tuqir jutirakta ukat ofrenda churas ukat jumanakaxa. Jumax jan iglesiankta ukat jumanakaxa. Khitits parlaskixa, khitinakaw Jesucristompixsa, qhan saspa khitinakasa. Khitinakas Jesucristonkapxixa. Jesucriston jakirinaka sipï. Kamsañs munixa, mayaki. Jumax kawkhankasktas anchicha. Iglesia tuqin jumanakax jan ukasti iglesian aka mayakipï jikxatasipkarakta. Jesucristoxa mayaki sipï. Mayakiña siñ manaraki. Kunjamsa chacha warmix mayachispaxa, kunjam Ukat maynixa arsusina, ukata uñt'asina, kunastix katuqi, ukxa jumanakax amuyt'apxasmati, uka pachparakipï khitisa Jesucristonkaspa. Uñt'añasapï nayraqatpachaxa, Jesucriston, kunarus Jesucristox aka uraqir jutpacha. Jiwasan juchanakas layku. Jesucristox Taytun wapachxay. Jupax jan juchaniw jutay aka tuqiru. Jiwasax wali jucharara jan wali jaqi ukham. Pero Jesucristo jutasinxa, ukatpï Jesucristox cruz tuqin jiwarakïna. Cruz tuqin jiwasinxa, ukat jupaxa taqpach jiwasan juchanakas apasxarakïna. Ukat jiwasarux aka qhispiyäwi churarakstu. Ukpï jupax uñast'ayarakïna. Kawkhans mistsurakixa. Romanos uka libron mistsuraki. Kunapachatix jiwasanakax jan ch'amanikayätan jiwaspacha qhispiyasiñatakixa, ukapachaw Cristo Tatitusaxa urasapar jiwawayi, jiwasan juchanakas layku, janiw khitis jasaqis mä jaqi layku jiwkaspati, ni mä aski jaqi laykusa ina maynix jiwarakchispa, mä suma aski taqi layku, ukampis Diosaxa munasiñapwa uñacht'ayistu kunapachatixa jiwasanakax juchankayätan ukapachax Criston jiwasanak layku jiwaysa. Ukat Tatit nayraqatanxa, cruz tuqin ch'akkatasaw jupanak Tatitux jiwawayi wawapa. Ukat jiwasaruxa q'umachäskarakti. Uka Ukapï Tatitun munasiñapax taqi jiwasanakataki. Jiwas jumanakax uk uñt'aptati Tatitun munasiñapa, ukaxa wali jach'axa, kunjams maynixa jupan yuqa pachpapa churaspa, jiwawayasi. Ukat kamsas ukatxa, kunjams jupaxa jiwasanak, jiwasataki. Jupaxa cruz tuqiru wawapa ch'akkatayasi. Uka taqi kuna, taqi yänaka churstani, sasina. Jesucriston jupana, kunat jiwasaru jan taqi yänak churstaspa sasina. Tatitun chuymapa uñt'asina, ukat kunastix uñt'as ukaxa, ukat jumanakaxa, uka tuqina, katuqañanakamaraki. Katuqasina, kunjams katuqaptaxa. Jiwasan, kunas jiwasan, nan esposaxax sänxa, nayaxa waxt'añ munsma jumaru, jumaru uka pachparaki, ukat janiw kunas utjkiti sina. Ukat janiw nayaxa uka pachpaw alañ muntha sasina. Na uk istxaya, ukat nayax kamsas juman chumaxa, ukat kuns sixa, ukpï katuqarakix sasina. Nax janiw sum yatkayäti. Nax yaqhpi lup'iskarakiyätxa sasina. Ukatxa, ukat nayaxa jumaruxa munaraksma. Ukhama katuqasina mayakispa, ukhama Jesucristo jupaxa uñacht'ayarakstu. Inas jupanakaxa, ukat Jesucristoxa, ukat jiwasaru, taqi jiwasan juchanakas churarakstu. Taqpach jiwasanxa, ukata juchax utjaskich janich utjix. Janiw utjit juchaxa. Ukat Jesucristox saskäna, nayax taqpach juman juchanakam q'umachxsma sasina. Nayaw taqi juchanakamxa apasxtha sasina. Ukham nax jumaru munsma sasina. Ukham sarakina. Ukham uñt'asinxa, ukat jiwasax saña saraki. Kun jiwasaxa. Uka jiwasar katuqsaniti, taqi kuna katuqasinxa, taqinit katuqapta, nayaxa uka munañap katuqtha sasina. Jumanakax katuqaptati, Tatitux q'al apasxi, ukapi taqi jiwasan, taqi jiwasan juchanakas apasxi, janiw juchanakaksa, jan uka aka arunakanxa, janiw juchanakakxa, jan ukasti, mä samaritanoxa, kunjam jupaxa, mä inayan jiwat jaqir, ni jupaxa uka qhispiyakiti jan ukasti, kawkharus apänxa, aka mesón tuqir, aka ukat ukhar jaytasinxa, jupaxa, qullqa uka pachparakipi churakina, kunapachkama, uka jupax kutt'añapkama. Jiwasati jan uka katuqtanxa, jiwasax janiw juchanïxtanti. Ukat kunastix jiwasaxa, Jesucristoxa, jupaxa wakichxi sipi. Kun wakichixsa, taqi yänaka sipi. Uk jupax parlaskaraki. Ukat kunastixa, jiwasaxa, uka katuqañan janicha uka. Jumanakax katuqaptati, kuns katuqaptaxa, nayraqatpachaxa qhispiyaña, ukat Jesucristo jiwasan taqpach juchas. Wiñayataki juchanakas apasxi. Janiw aka qhispiyäwikïkit jan ukasti taqi yänaka. Jesucristo jiwasaru churarakstu. Uk iyawsapxasmati, qhipa jankirinaka uka pachparaki, qhipa jankirinaka uka pachparakiti, iyawsapxasmati, kuns sixa, janich kuns churkixa, kuns Jesucristox churaptamxa, taqi yänaka. Ukatpi ukham qillqtataski. Jichhaxa, khitinakatixa Jesucristonki kunakatakix janiw juchanchäwix utjxiti, sipi. Jan ukasti aka khitinakasa, nayraqatpachaxa, kunjam Jesucristoxa, jupaxa juchanakas laykus uka pachparaki jiwaraki sasina. Jan ukasti taqi yänaka uka pachparakipi churarakstu. Ukat jupaxa taqi yänak wakicharaki sasin. Uk jupaxa sarakina. Ukham uñt'asina, uka tuqasinxa, ukat jupanakaxa, Jesucriston jakapxi uka, ukat utjiti, janiw juk'ampi juchanchäwix utjiti. Kunata Jesucristo taqi yänaka jiwasan juchanakas apasxaraki. Juk'ampi juchax utjaskit janicha, yaqhipax sikt'irakitapï. Kunatix qhispiyaw katuqxa ukhaxa, k'arischi jan walinakut jumaxa jucha luraskaktati. Yaqhipaxa sarakipï, nayarux sarakitapï. Ukaxa mä wali, inasa nax juch lurchi. Yaqhipaxa, kunas jani juchax utjxit sasin. Jesucristo taqpach jiwasan juchanakas apasxi. Ukax chiqapi. Kunastix maynix qhispi aka tuqi, kunjat maynixa, janis chiqäkaspa ukhama. Kunjamsa maynixa Jesucriston munasiñap katuqasina. Nayaxa esposaxan chuymapa katuqasin nayata. Ukat jupaxa, ukat jupax uk yatisin, janiw jupax yatkiti, jupax uk alin. Nayaxa uka katuqta, esposaxan ukata, kunjams nax jakiristxa. Ukax janiw q'uq munxustata alañ muntasin, nax ukham parlaskakirista. Janipi ukham. Kunastix uñta esposaxa. Nayana jupan munasiñap ukax, nax yaqhakastpi, jumaxa, ichhata, nayaxa, nayax kunjam munsta ukxa, jumaxa, nayaxa, kuntix jisk'itat uk luraraki sasin ukhama. Ukhana. Ukata, uk amtasixa, nayax uka ratupi, nayax janiw suma amuykayät sasina, juman chuymam uñt'asinxa, ichhax jumaxa ukat kunaskpasa, kuns nayar sita nayaxa luraskakiw sasina. Nayaxa kuns nayar sita, uka pachparakipi, kunastixa maynix katuqi Jesucriston munañapxa, kunjams jumax facilaki, jan wali lurasma. Ukax supayan amnaqatapi, janiw ukhamayna, uka Taytun munañapa maynixa, ukat wasitampi jakaskakispam. Khitinakatix Jesucristonkapki janiw juk'ampi juchañchäwix utjxit sipi. Ukha amuñt'apxasma jumanakaxa. Ukat Jesucristoxa wiñayatakipi juchanakam q'umachxaraki. Janiw juchanakamaki, jan ukasti kunas jan walinakax purinirakipi. Ukat yaqhipaxa Jesucristox juchanakax laykukiwi. Ukat kunas mistsuxa, uka yanak uñjasina, nayax ukhamañ. Ukat ukham mistusinxa, kuns kamachä sasina, ukham. Jumanakax uka pachparakit mistsuxa. Ukat aka arunakamxa, ukhamapi mistsutaskarakixa. Ajayan jakañaxa Cristo Jesús tuqiw nayaruxa juchan munañaparjama sarnaqañatakxa qhispiyitu, ukhamaraki jiwañatsa. Diosax ukapi kimsa t'aqanxa wali askirakixa. Diosaxa phuqhawayxiwa, kuntix Moisesan leypax jan lurkäna, jan ch'amanitapata jiwasanakan wali juchararätas layku. Diosasti jupan mä sapa wawaparu khithani jiwasjam janchi cuerpo uka kipka jucharus purirjamaraki. Jupasti jucha layku jiwañatakiw juti, ukatsti jupax jucharuxa juchachawayiwa. Janchinkasinkarakwa ukhawa atipjawayi. Kun jan walinaks lurakta, inas jan walinak lup'sta. Kunjam kunatix jan Taytutaki jaqitakix aka kamachinakatakixa, aka leyinakpatakjama, uka mandamientok phuqhañatakixa, uka ch'amawsipi, uka aka arunak uñjatasi, janiw khitisa phuqkaspati. Uk jumanakax uñjapxasmati. Aka leyinak phuqasa janiw khitisa phuqkaspati sipi. Ukatxa, ukax kamsañs munarakixa, ukaxa, ukat maynixa, ukata, janiw khitisa, janiw wachuqus luratat ni jiwayatasin. Uka arunaka juk'amp ch'amanis, aka Taytun arunakapjamxa, ukata, jupaxa lunthatasi, ukata, aka arunakapanx ukhampi qillqtaskarakix. Uka awatiri Minchul jupax uka pachparakipï, aka arunakxa, jupax kamsasi, aka janchixa, janiw, ukat supayax, aka jaqix kamsas amuyaxa, nayaxa, ukat, ukaxa, jiwasan janchixa, jiwasan juk'amp, aka janchisax ch'amaniwsin, ukat Tatitun arupa, ukat munañaxarjama sarnaqta sasina. Ukat aka arunakapanx qillqt'ataski, ukat jiwasan janchisaxa, ukham qillqt'ataski, ukat maynix jan aka kamachinak phuqkaspat sasin. Uk jumanakax amuyt'apxasmati. Ukat nayarxa, ukham ratuki jiwasaxa, ukat juk'ampi katuqaptati qhipaxankirinaka, kunasa, kunasa juk'ampi ch'amani. Aka janchipi, jumana janchimaw wali juk'amp ch'amani, uka Taytun arupa maysar apawchasin aka yatkasinsa, ukat jumaxa uk takista, ukata jumaxa, uk kuns yattanxa, jiwasaxa iglesia tuqir jutañataki. Tatitux ukpi munixa, ukat janchisax kuns munixa, utan killaqtañaxataki. Ukatpï janchix atipjarakix. Ukata Taytun arupaxa, ukata, ukat urasaxa, ukat jupapacha, janiw nax suma. Kunatixa Moisés leypax jan lurkäna, jan ch'amanitapata jiwasanakan wali juchararatas layku. Diosasti jupan mä sapa wawaparu khithani jiwasan janchi cuerponi uka kipka juchasaru purirjamaraki. Kunjams jupax apanixa, jupaxa, jupaxa, uka Tatituxa aka janchini, jupaxa janiw Taytun ukata, ukat jupaxa atipjisipï. Tatitun ukat kun kamachixsa, ukat jupaxa juch luraysina. Ukat Tatituxa wawapa khithani aka jiwasjam uñtani apani, ukat jupaxa kawkhar jupax uskuxsisa. Kunasas Jesucristox jiwkäna cruz tuqinxa, ukhat taqpach jiwasan juchanakas apasxarakïna. Ukat kuns kamachänxa cruz tuqinxa, ukat jupax ukan ch'akkatata jiwarakïna. Ukan q'alpach jiwasan juchanakasa paxaraki. Kunawstix Jesucristox jiwkän ukhaxa, jiwasaxa ukapachparaki jiwaraktan sipï. Gálatas uka libronpi saskaraki. Jikxataptati, mayaki ullart'arakiñäni akanxa. Gálatas jaljapasti 2, 20 t'aqan. Mayaki ullart'apxarakiñäni. Nayax jiwxtwa Cristompi chik ch'akkatata, ukampis janiw nayax jakxti, jan ukasti Cristow nayan jakxi. Aka janchin jakst ukaxa Diosan yuqaparu iyawstax laykukiw jakxaxa. Nayar munasiñwa jakañapa naya layku apt'asiwayi. Naxa, yaqhipax sapxipi, ukanan mañaxa ukham amuyapxaraki. Ukat ichhat khuysurux jumanakax sapxam. Ichhat khuysuruxa, aka arunakaxa kamsasixa, nayaxa Jesucristom chikaw ch'akkatataxt sasina. Kunas sut uskt'asaxa, sutinakam uskt'asipxam. Mayaki jumanakax sapxam. Nayaxa jiwa Cristompi chik ch'akkatataw, ch'akkatatäta. Wasitampi jumanakax uskusipxata. Janiw jumanakax jiwañ munapktati. Ukata, na taqi jumanakaru jiwarapxama. Uka nayana munayaxaxa. Wasitampi sarakiñäni. Nayaxa jiwxtwa Cristomp chikkatataw, ch'akkatataxta. Taqi jumanakaxa nira jiwapktati. Jumanakaxa jiwañanakamkamaw jumampi wasitampi. Jumanakax ch'alwaxa jiwxañanakamaw. Jan jumanakax kut'qapxamti nayrjama. Jan ukasti wasitampi. Nayax jiwxtwa Cristompi chik ch'akkatata. Jiwasaxa Jesucristomp chikuw jiwxtan. Mayakiw jiwxtan Jesucristompi, kunjamsa, kunas uñt'asax jupanakaxa katuqapxi ukata, mayachasxaraki, ukapachparaki. Jiwasaxa Jesucristompi, ukata Jesucristompi nayaxa, jupa nayaru jariqxitu, jupampi mayaki, jiwasaxa Jesucristomp mayakixtana. Ukat Jesucriston ch'akkatata, jupaxa jiwasaru jiwayxarak. Ukat jiwasax kunti jakasktaxa, Jesucristopi. Kunasuma, khitis jumanakaxa, uka jumanakax, juk'amp manqha chiqana saskaraki. Aka janiw nayax jakxti, jan ukasti Cristo nayan jakxi. Aka janchin jakxt ukaxa Diosan yuqaparu iyawsatax laykukiw jakaskta. Nayar munasiñwa jakañapa naya layku apt'asiwayi sipi. Jesucristo nayan jaki sipi. Ukata mayakiw jakxta Jesucriston sipi. Ukat aka awatiri minchulpax sarakïnxa. Walja. Ukat nayaruxa ikiña gustitu, manq'aña gustitu sasinsa. Ukapachparaki nayaruxa, kunastix nayaru. Ukapachparaki, ukat awatirinak uñjasinxa, akhama qhanañchapxaraki. Ukapachparakipï jupanakaxa. Kunjams jiwasaxa uka atipjaraksna. Aka janchin munañapa. Ukat jumanakaxa, uka chupin, uka tuqir sarañan utati. Aka ciudad taypin jumanakax, uka tuqirpa jumanakax aljañxa munaptaxa. Machaqa, isinaka, ukatx kunas misuxa. Ukat jupanakaxa uka tuqiru mantasina, ukatxa ukhama wali jiwakisa sasina ukata, ukax jumaxa, ukat jumanakaxa mä isi yant'anisina, ukata, uka tuqin uka pachparaki. Ukat jumanakax alaptatnich. Ukat anq mistsusina. Jan isin mistsina. Kunats ukhama. Kunats jan alakpacha. Kunats jan jumanakax yant'as alapta. Jani qullqix utjkit ukatpï, jani jumanakax kunats jan alapktaxa, janipï isix utjkiti ukata. Janiw isi utjkiti. Isi utjchixa, ukat jumanakaxa apapxsta. Ukat kuns yatiptaxa, janiw qullqix utjkiti uka. Inas wal munapxsta alaña, pero janiw alapktati. Ukat jumanakaxa mistsupxsta. Inas wal jumanakax munapxsta, janipï alapktatixa, janiw qullqix utjkiti. Ukat jumanakaxa yatiñanakama. Ukat awatirix sarakïna. Kunaymananaka juman supayax jumanakarux sapxtam. Jumax jakasktawa. Jumax jakasktawa, jumaxa muntaw sasina. Manq'aña. Ukham jumaxa jakasktaw sasina. Ukham ist'asinxa, na uta mun taqi kuna yanak munta. Ukatxa, jumaxa, awtu alañanaka ukata aka jichha alwan jumanakar kamsaptansa, Tatitump, Jesucristompiw nayax chik ch'akkatatätwa sasina. Ukat jumanakaxa, inasa, uka jumanakaxa, ukat jumanakaxa, janiw ukhamäkiti. Jiwataxa, janiw kuns jiwatax munkiti. Ni qullqi, ni qursa, ni yänaksa, janiw kuns munkiti. Tatituw ukham saraki. Jesucristompiw jiwasaxa ch'akkatatätan. Ukat kuntï jumanakax jakasipktaxa, khitiw jakaskix sisa, Jesucristow jaki, Jesucristo taypinxa jiwasaxa jakaraktan. Ukat supayax jumanakas jumax jakasktaw sasina, jumax muntaw sasina. Aka qullqi. Kunawsatixa supayax ukham arxay ukhaxa, nayax jiwatät sasina. Kamsisa jiwataxa, nayaxa Jesucristompi nayaxa jakaskta. Jesucristompi jakaskta. Jesucristoki jakax, Jesucristo nayarux taqi yänak churarakitani sasina. Jumanakaxa. Taqi jumanakat jiwataxta. Janiw jumanakax utjxaptati. Janiw nayax utjxarakta uka pachparaki. Ukat jumanakaxa, jumanakax manq'añanakamasin. Jumax aka yänak muntaxsin. Jumax akanak munam sasin. Supayax ukhampi saraktam. Ukat amtañanakamaxa Tatitun arupa. Ukata, kunasti qhispiyan katuqta. Ukat jiwasaxa, Jesucristo chika jiwasax jiwatäxtanwa. Kuntix munañaktam ukaxa supayan munañapapï. Supaya mistsum nayaxa jiwatäxtwa. Jesucristomp chik ch'akkatatätwa sasina. Ukat naxa Jesucriston jakxta. Jani nayaxa Jesucristo naya munkit jupatakiw jakä sasina. Ukata Jesucristoxa ukham jakasinxa, Tatituxa taqi kun wakicharakini. Taqi kun wakicharakini. Taqi yänaka. Romanos jaljapasti 8, 17 ukha ullart'arakiñäni. Wawanakapatas layku Diosatxa herencia katuqarakiñäni. Jupan arsutaparjama uka herenciaxa Cristompirakïw katuqañäni. Jiwasanakantixa jupamp chika taqi kunsa t'aqhisiñäni ukaxa, ukat alaxpachan jupampirikinaka. Kunaptas jumanakaxa, jumanakax Tatitun wawanakapaptati kunats llakisipta. Nax uka pachparakipï, nax inas horasax nax ukhampi llakisi, nayaruxa jan walt'äwinakax, ukat nax armasirakta khititsa uka, inas nayaxa uka pachparaki. Tatitux nayar qhispiyitu. Nayax aski, ukata, uka ratux nayaxa uka pachpapi nayaxa katuqarakta, Tatitun, jumax akanak munta sasina. Jumaxa, ukata, ukhama na pachpa, ukata, kunat nayar jan yanapt'itu sasina. Uka, kunjams ichaxa ch'alwa akham arunakap uñjatasinxa, nayaxa cruz tuqin ch'akkatatätu sasina. Nayaxa Tatitun ch'akkatatätwa sasina. Ukat Jesucristoxa naya layku jiwi, kunat jupaxa jan wakichkaspa taqinaka ukhama Tatitur iyawsasina. Aka arunakapar kutt'anisinxa, jupaxa wali ch'ama churarakitu. Uka arunak tuqiw jiwasaxa, ukat jiwasaxa Tatitun wawapa jupan katuqiriparakïtan. Ukham taqi kun katuqañäni Tatituna, ukata jan walt'äwinaka, usunaka, jan walt'äwinakas purinchi, nayaxa, nayar arknaqsitu. Pero aka arunak ist'asinxa, nayaxa Tatitun katuqiripätwa. Ukat nayaxa, taqi kuna yanaka Tatitunkix ukanakaxa nankiw sasin ukaxa, jumaxa taqi aka yanakwa churarakstani. Ichhalwaxa, akakama ulla palt'asakiñäni. Ichaxa, jichhüruxa sapa domingo uripanxa, jiwasaxa mä ceremonia Santa Cena sasa uka luraraktan. Ukata khitinakatixa jan iyawsaypa utjchi, nayaxa, jumanakax ukham khitinakatix naka katuqapkta jumanakax, khitinakatix chuymanakaman janira lup'isipkta. Ukata jumanakaxa, janiw jumanakaxa, janiw katuqapkasmati. Ukata na jak'aru makatasin nayaxa, akham janiw jumanakaxa, uka pachparakiti kunak evangelistanakaxa, jupanaka ratuki jumanakaxa katuqapxarakïta. Taytan makat. Permite, Señor, el corazón amplio y generoso, Señor, en esta hora. Recordamos, Señor, dio su vida y tomamos el pan que es símbolo de su cuerpo entregado por todos nuestros pecados para darnos eterna salvación. eterna redención. Así estamos agradecidos en este día, orando en el santo nombre de su Hijo amado, Señor Jesucristo. Que traiga, dile. En el monte Calvario se vio una cruz, emblema de afrenta y dolor. Hoy yo quiero esa cruz, do murió mi Jesús, por salvar al más vil pecador. Hoy yo siempre amaré esa cruz. En sus triunfos mi gloria será. Y algún día, en vez de una cruz, mi corona Jesús me dará. Ya, los hermanos todos ya recibieron el pan. ¿O todavía no recibieron el pan esta? Pueden levantarse la mano. Ahí todavía, ¿sí? Los obreros pueden acercarse. Sí, para tomar el pan, el vino, y también muy bueno, pero más importante llegar la fe, ¿no? La certeza que Jesucristo me ha limpiado, soy limpio será, justo, hijo de Dios. O sea, ya todo tomaron el pan, hermanos. Atrás también, todos. Sí, entonces ahora para el vino, diácono Jorge Parado va a orar para el vino. Oremos, hermanos. Dios Padre, te damos gracias, Señor, en esta mañana, primer domingo de cada mes, siempre estamos recordando esa muerte, Señor, esa ofrenda que usted hizo con su Hijo para librarnos de la esclavitud del pecado, Señor. Hoy también el vino representa su sangre, Señor, esa sangre derramada hasta la última gota que nos ha redimido del pecado. Agradecidos estamos, Señor, eternamente. Oramos así en el nombre de Jesús. Amén. Aunque el mundo desprecie la cruz de Jesús, para mí tiene suma atracción. Porque en ella llevo el Cordero de Dios, mi pecado y mi condenación. Oh, yo siempre amaré esa cruz. En sus triunfos mi gloria será. Y algún día, en vez de una cruz, mi corona Jesús me dará. O todavía entre los hermanos, ahí estás, ¿sí? Recibiendo el vino. O, ¿qué haría falta? ¿Todavía no tomaron el vino? Ahí de otro lado, ¿no? Y algunos hermanos preguntan siempre de el, si recibe, si se bautiza, eso es la salvación, pregunta. Luego Santa Cena también, ¿no? Eso hace, recibe, eso es la salvación. En la Biblia está escrito, ¿no? Eso todo no es la salvación. O lo que estamos haciendo, Santa Cena, también el bautismo, todo es para creer, era creer nuestro Señor Jesucristo que limpió nuestros todos pecados. Pero por eso más importante es creer en Jesucristo que murió por nuestros pecados. Eso más importante. Ya creo que ya todos ya recibieron el vino. Sí. Está bien. Entonces, ahora también el informe, ¿no? El informe, la economía de la iglesia. Nuestra iglesia también, los hermanos ofrenda, también diezma. Esa ofrenda nosotros usamos los servicios de la iglesia, necesidad de la iglesia. Luego también, y usamos para el evangelio avanzar, llevar ese el evangelio, mensaje, ese amor del Señor Jesucristo, primeramente toda parte de Bolivia, después a todo el mundo. Entonces, ahí el tesorero, ¿no?, de la iglesia va a informar el balance de la economía. Estoy agradecido una vez más, como primer domingo de cada mes, vamos a dar siempre el informe económico respecto a los diezmos y ofrendas. Pero antes de eso voy a leer tres versículos de la Biblia que puedan escuchar y puedan meditar. ¿Robará el hombre a Dios? Pues vosotros me habéis robado y dijisteis: ¿En qué te hemos robado? En vuestros diezmos y ofrendas. Malditos sois con maldición, porque vosotros, la nación toda, me habéis robado. Traed todos los diezmos al alfolí, y haya alimento en mi casa. Y probadme ahora en esto, dice Jehová de los ejércitos, si no os abriré las ventanas de los cielos y derramaré sobre vosotros bendición hasta que sobreabunde. Amén, hermanos. Informe económico del mes de abril de la gestión 2023, saldo al 31 de marzo del 2023. Teníamos un saldo de 267 bolivianos con 32 centavos. Ingresos por diezmos, 10.587 bolivianos con 20 centavos. Ofrendas, 2.345 bolivianos con 10 centavos. Otros ingresos, 7.326 bolivianos con 64 centavos. Esto haciendo un total de ingresos de 20.258 bolivianos con 94 centavos. Egresos, servicios básicos, 960 bolivianos, apoyo para voluntarios, 3.500 bolivianos, alquiler depósito, 400 bolivianos, gastos de radio, 1.050 bolivianos, gastos Cristo TV, 1.050 bolivianos, gastos pasajes aéreos, 7.566 bolivianos, impuestos, 105 bolivianos, apoyo iglesias, 4.136 bolivianos con 86 centavos, otros egresos, 400 bolivianos, haciendo un total de 19.167 bolivianos con 86 centavos. Sumando el saldo del mes de marzo, el ingreso, y haciendo la diferencia con los egresos, tenemos un saldo del mes de abril de 1.358 bolivianos con 40 centavos. Este es el informe económico del mes de abril. Cualquier duda que tenga algún hermano, yo siempre estoy ahí atrás, pueda consultarme. Esto es un informe resumido. Si ustedes quieren saber más, entonces tenemos todo el desglosado de todos los egresos que hacemos. Muchas gracias. Si cualquier cosa no quiere saber, pregunta, hermano, ¿sí? Que los hermanos también deben saber mi ofrenda, mi diezmo, a dónde usa, para el evangelio, usando. Luego ve, Dios está abriendo más aquí en Bolivia, pueden apoyar, ofrendar. por su apoyo. Aquí en Bolivia, más iglesias, más gente pueden escuchar ese amor del Señor Jesucristo. Luego, ahí atrás en el tablero va a poner imprimiéndose. Por eso, cualquier cosa quiere saber, consulte preguntando, todo informaremos, hermanos. Y tal vez alguien, tesorero, no quiere enseñar, llame a mí. Sí, sí, tal vez algunos hermanos no quiere explicar bien, llame a mí, sí, libremente. Sí, luego anuncio, hermanos. O primero, ¿no? Ofrenda decidida para la compra del inmueble en Achachicala. Sí, hace tiempo ofrenda decidida nosotros decidimos. Entonces, creo que desde mi persona no empujamos, ¿no? Mucho olvidamos. Flojeramos, ¿no? Flojos, ¿sí? Por eso, nuevamente, hermanos, ¿sí? Como cinturón, otra vez ajustando. Necesitamos, ¿no? Porque el año 2025 ya han decidido, ¿no? Campamento mundial en Sucre. Entonces, aquí todos van a llegar, todos los países, Pastor Ospa, Coro Gracia, y todos van a ingresar a Bolivia. Entonces, 22 de enero, ¿sí? Antes, después de 22 de enero, 4 días para realizar en Sucre. Entonces, los gobiernos de Sucre también pidieron programa de campamento. Ahora estamos armando, Pastor Michul. Pronto va a confirmar, luego va a hacer firma con gobiernos. Luego, desde este año va a preparar, según, ¿no?, plan de pastor, desde octubre, ¿no? Octubre. ¿Octubre era? 8, 8. Agosto, perdón, agosto, perdón. Desde el mes de agosto va a ingresar los pastores de Corea, Centro Sudamérica va a ingresar. Luego desde ahora va a preparar. Si piensa que mucho tiempo todavía tenemos, como, pero no, rápido pasa siempre. Pues un año y 6 meses tenemos. Durante ese tiempo, bastante pastores, conferencistas va a ingresar a Bolivia, prepararemos. Entonces necesita no solamente Sucre, Ciudad Grande, La Paz, Cochabamba, Santa Cruz, miles voluntarios va a convocar. Durante un año aquí va a capacitar danzas, también voluntarios, protocolo, también todo aquí va. Entonces, La Paz también necesitamos un lugar más amplio, grande. Es el lugar muy chico. Santa Cruz, Palma Verde también va a construir más hospedaje. Más o menos 300 personas va a hospedarse allá, ¿sí? Porque bastante va a llegar, ¿sí? Como escala era en Santa Cruz, quedándose una noche, luego va a entrar a Sucre. Por eso Cochabamba también compró, ¿no? De ahí también va a mejorar. Sí, ahí entonces La Paz, estamos en compra de inmuebles en Achachicala. Los hermanos, ¿no? Nuevamente, ¿sí? Ajustamos nuestro corazón por la fe, uniendo, ya eso queremos comprar. Por eso los hermanos que desean poner ofrenda para compra de inmueble de Achachicala, atrás en el folio tiene un sobre color limón. Especialmente ese sobre color limón, ese para compra de Achachicala terreno, los hermanos ahí pueden ofrendar. ¿Sí? ¿Entendieron todos? Sí, está bien. Ya, otro anuncio, tenemos gran campaña evangelística con mi persona. Sí, primero en la ciudad de Montero, 14, 15 de mayo. Terminando después, 16, 17 de mayo, Santa Cruz. Terminando Santa Cruz, 18 al 20 de mayo en Cochabamba. Luego último, ¿no? 2 al 4 de junio aquí en La Paz. Gira, ¿no? Gira de gran campaña evangelística. Entonces, esta vez por la fe, ¿verdad? ¿No? No soy mejor que otros ministros, pero por la fe, durante 15 años, Dios ha permitido en Bolivia, pero no hubo ese evento, ¿no? Esa gran campaña. Entonces, esta vez yo empujé todas las ciudades y haremos gira de gran campaña evangelística. Queremos avanzar en Bolivia, sí, por eso estamos preparando. Sí, los hermanos también pido oraciones. Luego, especialmente aquí en La Paz, prepararemos, ¿no? Salvamos todos los ciudadanos de La Paz. Amén. Entonces, invitando. Y para preparar esa gran campaña evangelística en La Paz, tenemos seminario por área y hogar hasta fin de este mes. realizaremos, ¿no? Seminario por área, seminario por hogar, ¿no? Creo que los encargados de áreas, los guías de zona se está coordinando. Ese seminario es más que todo anunciar gran campaña evangelística zonal, luego preparar gran campaña evangelística. ¿Ya entendieron todos? ¿Está preparando? ¿Está realizando seminario hogar en su casa? Está realizando, ¿no? Creo que primera esta vez está escuchando. Creo que su guía todo ya explicó, ¿verdad, no? Sí, yo confío su guía, ¿no? Buen guía es. Creo que ya está informando, coordinando todos. Creo que va a haber, ¿no? Mucha persona recibirá la salvación. Tenemos estudio bíblico con Pastor Ospak, el Evangelio de San Mateo, a nivel nacional, martes, 7 de la noche, luego los sábados, 6 de la noche, canal Cristo TV, estamos transmitiendo. Tenemos spot video, un corto video para promocionar nuestra familia. Invitado puede pasar por WhatsApp, ¿sí? Entonces, ahí a través de ese estudio bíblico, a través de canal Cristo TV en nivel nacional, mucha gente va a conocer. Pronto va a llegar el siervo, Pastor Ospak, aquí en Bolivia. Entonces va a impactar. Como solamente por tele nomás conoce, han escuchado, pero presencialmente aquí llegando a Bolivia, mucha gente van a venir a escuchar. Nosotros así estamos preparando. Otro anuncio, todos los jueves a horas 7:30 de la noche tenemos la predicación dominical con Pastor Ospak, transmisiones en vivo a través de Facebook, YouTube, Aymara y Quechua también transmitimos. Para hermanos también para evangelizar, ¿no? Nuestras familias, invitados, amigos pueden usar. Invitamos a los niños al Safari Kids, en el cual podrán aprender danzas culturales, horarios en martes, los martes, 2:30 de la tarde, y los sábados, 1 de la tarde. Mayor información tenemos, aquí sale, ¿no? Sí, WhatsApp, número de WhatsApp. Hermana Eva Rojas, hermano David, son encargados maestros de danza. Esa manera nosotros edificamos, ¿no? Nuestros hijos, niños, la vida de creencia también. Culto de la tarde tenemos 3 de la tarde esta tarde, 3 de la tarde, culto de la tarde. Los hermanos también evangelizando, visitando a su familia, también pueden aprovechar 3 de la tarde, culto de la tarde. Y luego también Iglesia Cochabamba, sí, compró, pero última parte poco falta. Esa parte, sí, toda la iglesia de Bolivia estamos orando juntos. También queremos apoyar Iglesia La Paz. Como Iglesia Cochabamba también, nuestra iglesia es. Cuando usted visita la iglesia Cochabamba, ya ahí también, ¿no? Como fuera nuestra casa. Sí, amén, hermanos. Entonces nosotros también queremos apoyar, ofrendando, poco falta, último monto, sí, último final. Entonces ahí Iglesia La Paz, nosotros también los hermanos desean ofrendar ahí en el sobre para Iglesia Cochabamba. Entonces eso nosotros entregaremos. También Iglesia La Paz también estamos juntando poco a poco a apoyar a la Iglesia Cochabamba, ese terreno poco falta. Y luego, ya, primera vez llegaron hoy día nuestra iglesia, primera vez. Ah, sí, ahí está. Si le puede levantarse de su lugar. Sí, primera vez. Primera vez, dice, sí. Ya puede levantar. Ya aplauso puede dar, ¿no? Sí, sí, gracias, sí. Los hermanos pueden acercarse, saludar. Aquí los hermanos son muy buenos, ¿sí? Tal vez no saluda bien, no acerca, pero son hermanos muy buenos, tiene corazón de Dios. Cualquier cosa pregunte, ¿no? Preguntando y puede compartir. Entonces aquí los hermanos primeramente llegó, luego los invitados, ¿no? Aquí llegando para aprender, sí, y saber cuál es la salvación. En nuestra iglesia transmitimos el perdón del pecado y nuevo nacimiento era. Tal vez esa parte quiere saber, aprender, ¿sí? Para su familia, sus conocidos. Nosotros aula del evangelio. Hoy aula del evangelio, ¿quién comparte? Evangelista Emilio, ¿no? Y puede guiar ahora mismo. Sí, ahora, sí. Evangelista Emilio, entonces va a tener comunión brevemente. Sí, ahí aula del evangelio, cualquier cosa puede consultar y preguntar. Ahora puede llevar, sí. También entre los hermanos también invitaron, ¿no? Junto puede ayudar, acompañando cualquier necesidades, puede atender y compartir. Ahora los hermanos nuevos también, primera vez llegó, luego invitaron nuestra familia. También entre los hermanos también, si desean aprender, ¿no? Ahí pueden llevar y escuchar, aprender. Sí, gracias, sí, los hermanos pueden ayudar. Ok. O sea, los hermanos también pueden ayudar, que escuchen en el aula del evangelio, muy importante, ¿sí? Primero, entender sobre la salvación, muy importante. Ya, ok, todos, sí, ¿está bien? ¿Pueden ayudar los hermanos que puedan escuchar bien nuestros invitados? Luego, los que se quedaron acá, todos son hermanos, ¿no? Hermano, miembro de la iglesia, ya entendieron la salvación. Consideramos como miembro de la iglesia, también familia de la iglesia La Paz. Porque esta mañana quisiera coordinar con los hermanos. En la reunión de obreros, antes de llegar ustedes, siempre los obreros, los diáconos obreros, aquí tenemos reunión 9 de la mañana, desde 9 de la mañana, nosotros una hora comunicamos, ¿no? Juntos ordenamos, conversamos. Justo esta mañana tocamos sobre compra del terreno Achachicala, ¿no? Eso, si quisiera explicar los hermanos. ¿Está bien todos? Sí, pueden escuchar bien, atentamente, ¿no? Entonces ahí primeramente, yo quiero expresar mi corazón. Cuando encontramos ese lugar, sí, estaba muy bien ese lugar, también muy adecuado para hacer la iglesia sin columna, muy alto, también el ambiente muy amplio. Tiene los edificios, tres bloques de edificios. Tercer bloque de edificio es de barro era el muro.